te whasisilātua, tu am te riane tau manga whono au whai tu la whono. A malo whaftai le pale tātou maota. E whatati ese tātou ngā ruanga mon malolonga. No sau noa le whionga sui Palemene, mi stafu leo tiute ma tupe maua. Man whauralo tā pāla u whionga mōli, no sau noa. Whaftai lau whionga le pōkutalai. Eire I tāle malolonga sa yeise whesiritaua sa tu i mai. Sui sfono sanganga lua. Fia watu sina tala pupu lau whionga. Tu sai mal whaasiri. Tu langa fo I olo amai ele tu alalo. Ia whaialofa fo I le tu langa I tau napi, se tu lou. Susu ia whapea o loa. E whatatau lea I naiti nā olo tau whawhailelea la tō whanau. Lau whionga le sui sanganga lua. Na ulangona lava le tāua o lau tua lalo le teimina saunoa mai ai. Sa ili fo I po le ale tūlanga o iai na ia maua so malama. Ia, o te fia whairo atu le tūlanga o lo iai le kalifa ia po le tariff I le teiminei. O nisi o loa tau me ai. O whapea o lo whaiita o mawhai aso uma ia o lo au ina mai nei. E le aise kalifa o iai po se tiute. Ia o tau mawhai ai le eleni. O le tuna. O le leisa ia ma le whalaumata. Ia ato ai fo I ma le apasusu. O le tūlanga o napi ia o lo iai le tiute 5%. Ia le tiute foi lea, it's a concessionary rate. Ia po se rate foi le wa pau. Lau whionga, ia e tāua tele lau tua lalo. Nga ngai mo I lava e olo iei foi le naunau ta inga. E whātāua le tua lalo le tūlanga lea olo iei foi se ftuna inga. O ma foi na whai se ftuna inga. Vāvara lata lava ma leo lo suita mai tai pule le teimili nei. Olo iei foi lava noa e mwhai ona ftutu na ili napi. O le mafua anga walai ona iei pia le tamai tiute lea. Ona o le tūlanga foi le o le waste. Ia, o le toe au ina mai o le pia la fua ili napi a tamaiti. O mafua anga le ngai ili tiute. Ai mwhai ana o whailo atu. E mwhai foi ena ese le concessionary rate le 5%. Ai wha duty free lo le napi. Lo aile o le so whaftai. O le fia whailoa foi le tūlanga o loa. Le foi na whesili le sui oi maunga mua. I tupe maua mai tātou sin taxes po la whonga whaupopo ia. E le tausanga o le tupe luas furu le tasi, luas furu le lua. O me ai ma mea inu suma lie. E se furu 5 tesi ma le 3 miliona le tupe na oina. O pia ma ava malosi e se furu 5 miliona. O tapaa e lua se furu valu tesi ma le tasi miliona. Ia na o le tele lava o vaenga o tupe nei. Ia o tupe maua o la whonga whaupopo nei. Ia o le tapaa. Au whionga le whonga whetalai. Ia o pia ona o toe whaupopo atu le saunoanga le tamaitai. Minsta o tupe. I le aswa nafi, ia e iwa sfuru iwa pasene le tupe o mwhai o na oina o le target lea a le mtanga luenga nei o tiute ma tupe maua. A o lea lava e toe lua aso i e te toe. E ise manatu. A fua atu iai i le se fulu masina talu mai e tūlanga na tūlai mai le malole nei. E leo le tausanga atoa na oina i le tupe nei. A fua foi tūlanga o le vavao o le koviti ma tūlanga sa iai le tātua tunu. E lockdown loa e le mwhai o na au se tupe. O le mele tau a watu mo le si da fia. O le ngā lurue puno wai o le nei matanga luenga. O le ngata i le tuli loa o tupe sa tau na o ina ma ia toe sau runga leo whainga o le tupe au ina.
Ia, lea lawa o mai tauina le tūlanga o le ato toa o le au nanga. O lea lau fionga le whawhetalai ma le tātou Palemene. O iei se manatu o le Minsta, ia me se fo i le tau mwhai atu le neim tanga luenga, pe au le matanga luenga lea sa tere ai lava ia le sai mai fo i o le tātou malo, o le tātou Palemene. Ia, e le manatu e le toi mana uia e le matanga luenga nei le tūlanga o le tau balea. E le toi mana uia fo i le matanga luenga nei ni tua inga. O le tūlanga fo i le o loa whaasaina. Ia, o whana o wha ofina nā mai. Ia o whala au. Ia ma o loa i le tongia tiute. Au tō fionga. O i nā leo lo ave e le wha mua. O le mātou nau ta inga. Na ia tūlai mai le matanga luenga lea o se matanga luenga. I mwhai o na whaatutuaina. O se matanga luenga i mwhai o na suru i eile atunu. Ma maua le wha ma avenga. Ma maua le au nanga. O se matanga luenga foi. Ia tū matila. E tūlanga le wha maoni pei o na whai o se tasi o lato tiu te tau ave. Mai e iei lava lo o tauwhi, ia. O mai li tau whaatu tuanga. Salo e la tau whai atu pea i se tau mawhainga e ngata ai. O le ngata i leo ina o tupea wa le te bao ainga o le tātou o tunu. Ia o tūlanga fo le o nanga. Ia o le vainga tau lai nā mo le anga i luma. Ai whaafitai ma whaamalo i tua lalo ma whautuanga umo pe on tu ina mai. Fiona Fonotaga, pe mo se avanoa. Ia, maria lau whionga le sui Palemene, tuatua avanoa le sui, wai maunga no matas. Ona o le tāua tele o nei matanga luenga ile, le nei sui usfono. Salo le saulaunga i fo i le tūlanga i le i avanoa po whaatumtumunga o tanga luenga. Ia, matau fo i la nei matanga luenga. Ia, o le aile i maua le whaururu iai. Pio polenga le nā. E na ua saunoa le whionga i le tamaita i minista o tupe i le wananafi po talato wananafi o e iwa suri o pasene. Ia na talango nā le whanonoa o na matanga luenga nei e tele o tausanga e le i pa wale tupe maua. E sa o tatalo ai le atua. O le eina i aso e te toi pe o tai au e umbai. E ar whatu tuanga e pā i whafole se leni le anu tanga luenga lea. O nao le tasi le pasene le ai o le nganga nā sana unau e le nei sui. O le iai o whaatumtumunga o matanga luenga. Wa an whapea le iai le pule. I ua pasai whafol pāke ki tulo. Ia le o mea le taimi. O lo tau ma whai pēr matanga luenga. Pio le nganga al sui ia iai le whaururunga. Ia el nesi matanga luenga nei o lo tālia peo lela atoa le tausanga o le ngata i le matanga luenga i popolenga ma le ai o se whaalongo i mo i le iai whaatumtumunga i tamaitai e lo whaatumtumu i le tiute ma le lafonga a le whaatumtumunga i le ulu e peo popolenga na le sui ai na o saunoa le whionga le minista o tupe to e tasi pasene ia o pasene na pisalo pe 5 miliona ai lo ia whaatuatuanga ia o tai au po neia ia au si ai tupe le langa tanga luenga nei ai sila ia ile o whionga le minista o lai matati ai sui nei o vai monga te ele se ele nau la ai nau i pa maua pe tupe maua ia awa tau tuaina le matanga luenga male tau tuaina le tato malo tu atu yo au pe le nganga nai le whionga ia mai fatu tuanga to tai au ia e o tua familia ina le tato malo e ale ngal venga lo fai ia ma be faatumu le faululunga matanga luenga le ngata ile o lo faatali le matanga luenga au tangata foi la sa apalai po ai o lo talia pea e lo popole pe pole ale taimi na saunua foi le whionga le minstao fatoanga ia saoa ia ai pe o matou nei le pipi ile il public service tu a popole il public service tu a popole le taimi nei o le ale taimi la tu le ses
Ya Ya. tu leses. Le Le pele nganga na le fio ngai. Ma ua whinngalo sui, malu ma. Ia, te ton fo leo man sao no iele, kapineta ile tulanga ia. Si sa mo lo fio ngal sui pan. Sa o mai tau pea le lango le sui lea, i tūlanga uma tau le tau pu tau tiute ma le tupe maua. Ia, a tonu o lau fionga le la avea ma Shadow Minster o le tātou tāngaluenga le nei. Ia, na fio mai tāngalue, a fio atu nai no fole i whatali atu i whawholo potu. Ai talia le whautuanga ma tūlanga uma wea maia. Ai... La fio ngai le fong talai le longo malia se no anga ia. La ngai le o se fai pule no foi fafo. Tal sanga toi la fio ngai mista. Ai me lo sui vai mo. O tau ne sa fafo wa ki tonu be nai ti. Ia, suanga lava. Whapena, ia si, whaosa no ngalau fio ngal sui pan. Ia. Le vese ai ma fai tia le tau o whautuanga. Le wa fio baile tu vai tai Palemene o ia e fi tonu ia ile mtanga luenga le wa mai ole e winga i CEO su tulanga whapena msalo la le o ia so leo ai o tulanga fo o ia ile whanga solongo ngal luenga mtanga luenga le taimine o lo ngā soro lei i lalo fo o le atamai ia mai se fo ile baba inga le fo o lo tulai mai le taimine e tau ave le tulanga o le sui ofisili ne te o whaititia le lana ia o nanga malana tautua ai a ui o mtua se lau pasene. Kawastai. O te fialta noa i le ava malosi langa o leana la ngā fo i la o minsta lango ia ma tu ina mai fo i langa whaftai a ma o nei. Ia o lea fo i sa mai lana whaaloalo e tauna whai sautala e whaftai ai le pūlenga o le komiti o le ava malosi. Whaftai lo usua minsta. Ia o le tūlanga o iai, ia pe ona sile fia ele atunu. O lo ele i whaingo fia le ngaluenga sa iai le taun whainga ina ia sa ili le tūlanga o le compliance. Po le tūlanga o le usta ia leo, po le mulimuli ta ia e whale ngau si ava malosi le tūla fono o lo iai. Sa uia umalava tūlanga o le tūla fono. E toi titi lava tau sanga atoa. O tau whai lava le tūlanga le nei. Talu mai ona maua le tūlanga le vaila au. E tutonu o ava malosi nei. Lea sa i eilo le tau whinga. Ia sa tau i lava le tau whinga lea fo i ma le teimi o le SOE. Ia o le ana whioswani fo i maua i sisi malu puipuinga o le tātou atunu. Ina ua le tele le ava malosi e tau mawhaina. Ai o le ngaluenga ia sa whenga iei mal komiti nei. Ia e whaingo fie. Sa ngā solo umalava i tūlanga sa tau na uia. Ia na iu lava na mātou whaapsanga i fo i ma whiutangai. Ma company ngau si ava taito tasi. Ia ma fofola fo iei le atungalunga o le komiti. Ia sa whapena fo ina ave i le ava noa e sau noma iei matali mai fo i tūlanga pe o na avatu e le komiti. Tumiti whaatonu e pulea le ava malosi. Ma o le temi nei la, ia o masalo na o manino ia whaasara launga. Ia e ele talitununga. Ia a iesi temi ua mawhai na comply, ia po toe tāpena mai fo i company nei ni tūlanga fo i lele ina iausta ia uma ia inga o le sene. Ia ele se me tau fiai o lo talapea le ava noa. Ia ai pe ona sau noa fo i le sui tai o nai tu ia o lona tungalunga fo i le tūlanga o pulu. Ni te fo toe alia i mai toe ngausia o pulu. Ia e ale talitununga e. Ia o te le lopo sana ia lea whamaite pe ise me ona si la fia. Ia ua ia ato i tūlai mai le tūlanga na ia o lo ia i fo le tātou tūla fono mo i la tau e whaia lea ngai o inga wha le tūla fonoina. O le tūlanga i le siti o tutongi o le au whengalwenga al malo, ia, ma leisi mta upuna langa Samoa Talks, ia po tanole i le vao Amerika Samoa, ma Samoa nei, ia le wa fio mai li tai Palemene.
Ianga vaa ia ile mata upule. Wha malulu tuai so whipule mai sanganga lua. Ia au te loa lewa a fio tonu mai le Palemene fito tonu ia ile mata upule. Ai te wha malulu atu o no le tūlanga sa iei tātou ana pō. Ia nei mai tau mai o whasanga tau atu ia te oe. Le ai, whaintālanga o le vanganga o tūla whale. Oe whaatele fo i le tua lau tō wha oe le tāta whai upu. Ia, ai, sa whaapea utali atu, a leo tūla i atu, ma batu ma tā upu na e tauna o wha malulu atu ai lau fionga. Ia, lau fionga le whonga whetalai. Ia, o te loa ua le inisi ma tā upu. E whaasanga le nei ma tā ngaruenga. Ia, ai, o mai ai fo i le lau forsanga i le nei tūla. Tel tonu o whaamali inga fo ia sui ma malu. Ia, i se tali fo i utu i nātu, a tonu a le ato toa. Ia, wha atoa i fo i utu i nā, nei nāne tō whaamali whautanga. Ai, se taimi, ia, tō e watu fo i sesi i tala, tō e mausa ua wanoa. Ai, mo le teimi nei, ia, tau ia ona o whaafitaia lau fionga i le whonga whetalai. Ia, lo whangia pe le atua, ia, lau fionga. Ia fo i pe i waatele o le ri i lau tō wha. Wāle whaafroina o le tātou Palemene nei. Ia, sui ma malu uma filifilia o le Palemene. Alo whangia o tau e le atua. Ia manuia foi le tāpo inga Samoa. Ia, soifua. Ia, wa whamalo, whaftai sa noa i lau whiunga le sui Palemene. Ia po le minsta foi lea e fito tonu tātou official tute. Ia mese foi tātou tupe maua. Ia, te tonu foi lea ua mai sa noi tulanga uma foi na langa sui malu mot. Ia, le foi ua e tan foi tau. Ia, malo whaftai, malo ta pena, malo foi le sila foi finangalo langa mot. Ia, ua lava, ia le lufino te mau ainga e mese le anga i rumo o tātou tunu. Ia, mese lava, ia, o lau mtanga luenga pe o le wharangolango i el tātou malo. Ia, ua tupe au. Ia, ua lava tātou watina e mese fot whatupe ino tātou talo tupe. Mele, ia leo whamanui atu tātou mauta. Ia, mana o lau whionga ma mtanga luenga. Ia, sanga iane ai o tai ua foi le no tō ngā luenga whita. Ia, ua le sailia o tātou tupe maua. Ia, ua lava ngā luenga whaiman whatupe ino tātou talo tupe. Ia, malo whaftai. Ia, te loa lau whionga le Palemene. Ia, o lea ua tau mai whanua. Ia, la fatia lau whionga mo sau saunanga. Whaftai lau whionga le whongfitalai, mo le ara noa. Ai, tula i atu ma le whaaloalo. Whapai atu o wale, pai o le mauta o Samoa i le Fonusu. I lau whionga le whongfitalai. Ia, ma pai o sui whaipule o le nofo e tu malo. Ia, Samoa lava lea i ona tūranga whalupe. Ia, wale pa ia i ainga. Ainga malato tama o tama fo i ma ainga. Usunga i atu mua mpule i tu au malata ua. Ainga ili taima le vau whamati. Ia, whamalo le fono. I lawa whionga le whonga whitalai. O whaftai atu i le tae au mawai ma le whawheiloa i le taunu mai o le nei whainga malanga. Whaftai le alofa o le atua. Ua to e tali umai ma le manuia le whainga malanga. Ia au lo whapea o ina pea le masina i le fio o sui o le mauta. Ia ai maise o le whaangasolo ina o le ngā luenga o lo whea ngai ma le mauta o le tātou talo o le tupe. Whaftai mo tāpua inga mo le nei whainga malanga. Ia whaftai mo le tau abeina pea o le tātou ngā luenga whai whatasi. Awa o lea ua mai tau atu ua whai ui ui e le whangasolonga o le tātou talo o le tupe. Mai whamalo atu i laua whionga i le whongfitalai, i le whatau teinga o le whangasolonga. Ia ai maise o le whataatia o le lipoti a le teiteifono ma le malu o le komiti o tupe o le mauta. Ia whapena sa wholosia ai le fuafuanga le tātou whainga malo
i le whaasoa mo le tātou tala o le tupe o le tausanga o le a tātou anga i atu iai. Malo fo'i i le au whainga luenga o e sa ngafa ma le tāpenaina o le tele o vaenga o le tātou tala o le tupe. Ia, ai mai se o le sunga fo'i le whailau tusi ale fono malana au whainga luenga e tusai ma le lango ina o ngā luenga le tātou komiti. O lau fionga i le whongwhitalai, ua longo ina ua le fionga i le sui Palemene e nisi o mata upu sala e tusai ma umta ngā luenga. Ia ai le i whai atu ia se tala i le natulanga. Ia o te liliu mai le tu i le pūlenga. Ia lau fionga i le sui Palemene ma le nofua minister kabineta. Ia whamalo foi le whatautai o tiute mga luenga. Ia i loutou wala awina. Ia alofa le atua, ia whapena o na tului pēr le whaito whama le whaiuta. E tusai ma tiute mga luenga o lo ngafa mautou a fionga. A tonu fo e tūlanga ese. Ia pēr vai fo i whanga solonga mai o whainga malo mawai. To esea o loutou taitai le taimi o lo whanga solo le talo le tupe. A lau fionga i le whangwhitalai. O le vainga lea o le whatua tuanga o lo ia te au o le taitai. I lau au fono. O lo ngawhatia, mamawhai, o na tau ave tiute. E pei o na whamoe i ai le whanga solonga o le ngā luenga a le tātou malo. Luani vaenga sa whaalia mai le fionga i le sui Palemene. O le talanoina o le totongi o le au whainga luenga le malo. Ia atonu lau fionga i le whangawhitalai. Ia e le whate ia foi, ia le whalongo atu i lea mata upolo langa ina mai. Ia awa o lo whiangai pēle lau tele o le tunu. Mawhita o le tamau ainga. Ia male lui tauina foi. O ai mai se i lātou e le o mauana ia ngā luenga. Ia po ua whaina foi ia i tū maoti, ia sectors, sa whapena o na ngā lue ai. Ai atonu e mwhai o na whai atu sa utali i le mata upu lea o le tutongi o lau whainga luenga le malo. I le nofo inga te ruai, sa whapena foi o na whatulanga ma whanga solo i tausanga. A sa stega, tu whasolo le si tia o tātou tutongi o le au whainga luenga le malo. Le ana muli tai ai lava le si tanga mo le pesenga o tātou whaipule. A i le whengai o tātou ma le whaamaitele. Ia atonu o le tātou te manatua o le whainga whaavae po le tali whaitau o le whainga malo taluai. I le mata upu lava lea o le o tutongi po le whaamautuina o ngā luenga le au whainga luenga le malo. Sa iei se tuunga e whaamautino ai e whaawhainga luenga ina pēr tangata whainga luenga le malo. E ui o lo wheangai ma lui tauina i le tunu i whaawhita uli o le tamau ainga. I le tele o taimi i le wheangai ai o se whainga malo mani lui tau wha le tamau ainga. O le si lava i tū mua lea e o iei se whaavainga o le vaea o le whaititia o le au whenga luenga. Ai peitai i le whenga whaavae fo ia le whenga malo taruai. Ia o le lava sa maua e whaamautu ina pēr. O le si vaenga tele leo tangata whenga luenga le malo e lango ina o lato ainga ma whapena o na solo atu ai. Ia whaamanuianga e le ngata i ainga a o nuu foi ma ai mai se foi o tato e kalesia. Ia atonu o lea sa whai ai lea mau. O lau whiunga i le whongwhitalai. E le o iei se manatu o le whainga malo lea e suia le natu langa.
ona o se fuafuanga wailau tele mo le manuia. Ai, o le tātou te mōli mawina lava. Ia whaafita uli malu i tau o loo whea ngai ma vaenga tū maoti, private sector, ma vaenga i tua atu o le malu. O loo whainga tā tele mō lātou. Le mawhai mua na whaawau, ia tangata whainga adwen. Ia po o le ngawhatia fo'i o totongi. Ai o le tū lava na o le olo ave pea i aile whaamua le tātou malo. Atou tanga i fo'i tala o le tupe mo mtanga adwenga taitasi. O lo whapena ona whaamautuina pea seleni. Whaamautino ai le totongi o le au whainga adwenga, le suinga o le au whainga adwenga. Ia ai mai se fo'i, o whaamanuianga masani e maua i le whai unga o konkalate. Ia po le tūlanga fo'i lea o i lātou ua umi le lātou tautua mo le malo. O le vaenga mua lana o le tai atu i le mta upu lea o le siti o totongi. E leo se tūlanga e mawhai ona alofia le tūlanga o totongi. Ma o se mea te tau pea ona vaai whai pea i ai so o se whainga malo. Ia male tu o le mawhai ona ngā whatia e le whainga malo. Ia tātou te mata i tuina. O le tātou tala o le tupe le ala whamaea. O se tala o le tupe pupu. Ona iei ona mafuanga i le fisuia inga o le whainga malo. Ia male tūlanga sa whaanga solo mai ei le amatanga o le tala o le tupe. Lea o lo whaanga solo nei sa whai lalo ai e inga o whaalawe whafuase under emergency orders. Ai i le pale atu o le whainga malo ale fast. Sa e se manatu. E le lava le toi tu mai o le whaanga solonga o le tātou tala le tupe. Tūlanga masani i lona whaanga solonga. Le lana whai ei le tātou tala le tupe. E amata mai ia au kuso o le tausanga nei. Le foi la ua tātou o mai i le nei vai tau. Ma o le lava o le a whapena lava o na whaawau ai le whaanga solonga. Ma fuafuanga o le whaasoa o le tamau ainga. I le tūlanga masani ia tātou tala o le tupe. Ia mai o te manatu. Ia au ngā fo'i le mata i tuina e le whainga malo. Lea ua pale mai ia tūlanga uma ia o le tātou au whainga aduenga le malo. E le nā malalaina lau fionga mai le nofo inga taruai sa iei nisi o fuafuanga o whainga whaavae i le whasuia inga o mtanga aluenga. Pe o le whaupopoina fo i o nisi mtanga aluenga fau. Lau fionga le whonga whitalai. So se taimi lava e whatulanga ai, se mtanga aluenga fau, po se si tu tino fau e tonu al malo. O isi fo i ia tupe whaupopo i le tala o le tupe ala malo. Ua pale mai fo'i e le whainga malo nei, o lea fo'i ua iei le vainga, i le taatianga o tātou mtanga aluenga, ia mō lātou tangata whainga aluenga. Ia ua iei nisi o manatu petu ese nisi o mtanga aluenga, ia ai petu whatasi nisi. O i tu uma ia, e au lava ona whataatia le leia se awiwi, mai o le tūlanga lea o lo o whaanga solo pea, le sila al tātou malo fau, i le whaataatianga o le awiwi o matanga aluenga. Ia mwhapena ona whasoa iai tātou tangata whainga aluenga. Mai e mawhai eila i tonu o le nā a whetuna inga. Ona mwhai eilea ona tātou fuafua, le toa inga whesili lea. O le si itia o totongi. Ia male tūlanga o le ngawhatia o le whaia o le nā tūlanga. A o le mea lava i e masani. Ai mai se lava i le fua, i le tau o le soifuanga. Lea ua tātou mai tauina,
ua si pe i lunga le tau o le soifuanga e ala i o loa. E le ngata i ta mafa a o isi le lautele o loa ai maise o le tūlanga o loa faufale, o loa mo ngā luenga te tele, ia o ia mea uma, ia e whapena foi. E waai foi le whai ngā malo ia, a wā a fua ia tātou ngā luenga te tele, a ua si i le tau, ia e whapena foi le a fianga, o le whaatinonga, o tātou fuafuanga, o tātou ngā luenga whaatino. Ai o le fisili e tāua, ma o se mea, o lea e wawa ai tutoa le iai e le tātou whainga mālo. Ai maise o le toe whaatulanga ina o tātou mta ngā luenga. E pei o na tātou iei nei. Ia atonu e awhia ai fwoi I le wainga I le tātou komisi e pūlea le au whainga luenga le mālo. Ua te re lava ia le swinga o le ngā luenga whaatino a le tātou komisi o ngā luenga. Ma o lesi fo I tū lea o loo wāwai iai. Ai maise whainga whaawai sa tātou sauai mo le tele o tausanga. I le tūlanga lea e whaima whaataitainga. I le whaamatuu atu I tua I mata ngā luenga, le pūlenga, mua, o le au whainga luenga, lua, o le tala o le tupe. O se whainga whaawai lea sa whapena, o na whaatūlanga mai ai, I le tātou pūlenga, ia I tausanga ua mawai. Ai a tātou toe tuli loa le whangasolonga o le nā whainga whaawai, e tuu atu I tua I le pūlenga I mitanga ruenga. E ese lo na whaatinonga. E le o mawhai o na whaatino I se tūlanga ua whaapena, o na whaatino I le au te lenga, ma le au whainga ruenga, ma le nofo matanga ruenga, a le tātou malo. Pūleo tupe, ma le pūleo le au whainga ruenga. O le winga lao lau whamtaranga, la whionga le whangwhitalai. I le mea lava le nei o whainga whawai. A whaatua tātou whainga whawai. A e le mawhai o na tātou whaatinoina. E ono tupu le mea whailea. E alu whaasapasui vane le mamalu o le mauta. Ia le tātou ngā ruenga. A o i le taimi whai mai. Ia o le whainga whawai. A o i le taimi whai mai. E le ai watu e sui. O le winga o lau whamtalanga ma se mau o te fia whaasoa mo le mamalu o le Palemene. Mai o tātou wai whaia le tonu o mene. E le aise au ngā o whainga whaawai. E a tātou le ngā lulue e whaatino. Whaima whaataita inga lau whionga e le whonga whatarai. Le whainga whaawai fo i le ana whai mo mta ngā luenga. E tu ese ia le tu tino o e whaia le whainga whaawai. Mai lātou o e whaatino ina ia au nanga. Separation, policy and operations. Ia, ai sala fo ia mena tutupu. Ia isi vaenga tu maoti, ia sectors na mawhai o na whai. Whai mawhataita inga, ngā luenga te tele. Na mawhai o na whai. Ua tuu le mta ngā luenga le whainga whaawai. Ia ai pei o na tātou mōni mawinga. Ua tuu lawa I tua I company. Le whaatino ina o tātou ngā luenga te tele. Whapena I mta ngā luenga o sota inga. Ia, ai tātou o mai mta ngā luenga o soifua mālau loin. Ua le mwhai o tātou whai. O le winga lau whamtananga, e leo se whamisinonga o le sao po o le sese. Ai o le mau, a whai le whainga whawai, ai le muli ta ia, ma wha mauti noa, e whaatino I ona I tū uma. E mai mau le taimi, whai le whainga whawai. Le ato toa, le wha moi, le ana whawai ia se tau mwhainga. Ia, o I tū la ia I lau whionga le whonwhitalai.
E au ngā lava awa o tūlanga o te tele ia. E fusi ai ma whai ma whaavaa. O le tala o le tupe le tau tala no ai. O le ale whausanga o le whaavaa le tau te o ai. A o ala o mea ma tātou whainga whaavai. E whai ei le tūlanga. Ia, o se tala noanga a mata lea lau whiunga le funga whitalai. I le langa mai o le mata upu o tutongi. Ia ai le nofo tutongi na o tutongi. E whai fuafua o a isi mea uma o lo i tutonu o le whaavaa, o le whaangai o inga o le tātou malo. Iona mata ngā luenga. Ia, ai maisi o tātou tangata whai ngā luenga. Lau e whiunga le funga whitalai o tala noanga a Samoa e lua. E le fo i le whaamoe moe. O se tau mawhainga ua tau sanga. Sa i le whaamoe moe, maua whaifeso ta inga ma le whainga malo o tātou uso i sae. Le whiunga i le kōwana ma le whainga malo. E toi fia whaawau. Sa i le whaamoe moe a mata ona whaatino se whailoa inga i le taimi o le whailonga ina fōi o le sisinga fua tutuila i le aperila o le tausanga le nei. Ia wai ei e whetusia inga a mata. E avatu e tātou, tāli mai fōi lātou. Ai whaamoe moe, o whailoa inga e whewaa iai. E whaatino i le taimi o le lātou sisinga fua. Ai pangalia. Ia ua tūla i mai le whaafita uli o pesi le whaamai. Ia ua le mwhai e ona whaatino ia le whaamoe moe. Ia, na whaapere o le atatia mai e tolo mai tua i le tātou sisinga fua. Ia, ele ima mau tele ia le pepesi i tua o le whaamai i Amerika Samoa. Ia, e tuku fo i le tūlanga i a tātou. Ia, mwhape nao na tau fia i a wanoa e whemalanga i ai ia tātou malo e lua. Ia, a lo whaipea i lungo whetusia inga. Ia, matala noanga i le wā o taita ia i mā ua ma le whionga i le kōwana. E le whaamoe moe. Ia, o le tatala o tātou wātua oi le aso mua au kuso e pe foi ona whaasala lau. Ia, pe fuafua ia i le nā vai taimi, o le whai unga i ulai, pe whaisesi fuafuanga i le tātou wā ma Amerika Samoa. Awa o le taimi le nei, o le ua tatala mo tangata Samoa e mwhai ona toi foi mai. Ia atonu e mwhai foi ona whaisesi fuafuanga e fua i le tūlanga o lo i ai, se fina ngalo fo i o le whainga malo Amerika Samoa. Ai pe amataloa ona tatala fo i o tātou wātua oi ma Amerika Samoa. Ma whaafai fia ai le whatau nuu o le whaamoe moe o whailoa inga a Samoa e lua. Ia, rau whiunga i whonga whatalai. Pe oni mata upu ia e lua sa whamanatu mai le whiunga i sui Palemene. I le tūlanga lava ia o tala noanga Samoa e lua. Ia, o lea ua i ele sui inga o tātou fo i sui i Amerika Samoa, ua i ele sui inga o tofi. Ma o lea ua mawhai ona whaau pēle tātou ofisa. Ia, ai ua i eise manatu. Ma o lea ai amata ona whaatata. E toi whaau popo sesi tātou ofisa, i lalo tātou ofisa o lo i nei. I mō mata upu lava tau whewhatau inga, se trade position. E mawhai ona whaupopo ina. Awa o lesi whai totoa tā ua lea o whewhatau inga. E le ngata i le wāo Samoa e lua. A o le tātou whai totoa lea e a ngā ia tuai i Amerika. Lau whiunga le whangtalai atu sai malo whingalo. Pia whaisina u whaamtalanga pūpū u le mātou whainga malanga. Ia, le sanona u whiunga. Lona tā ua i le tū tau wai whafu. Ia, lau whiunga man mamalu o le Palemene. E tolu autu o le whainga malanga sa mātou malanga atuai o au nei, ma whaururunga o le mtanga luenga o le wai whafu.
whaululunga o le ofisa o le Palemene ma le kapeneta. Ia ma le sui o le malu o le malu. Ia o le tangata e puipuia ia lo saunga le mu. O se whenga whaavai fou lea i le whemalanga i o teita. O le iai o se sui o le tatou ofisa o leo leo. O le security whapena o na malanga taita. Na amatalia ia le whenga whaavai lea. Ina ua malanga ia le taita i o le tuangai. Sa ili fofo i New Zealand. Ma sa au mai ai se talo sanga mo mia. Le malanga ma le sui o le ofisa o leo leo. O sa whaatino ina ia le puipuinga. O le puipuinga ala sa whaatino ai nei Samoa. Ina ua whisuia i le whainga malu. Ia. O lava sa ngā lurue mo le taitai o le tuangai. A o tūlai mai i le tofi o le taitai o le malu. Ia ona whaapele ona se atu iai ina ua suia fo i tūlanga. Ai mo le malanga a le sunga i atu i le epa. Ia o le tūlanga lava ia o le sairinga tongfiti sa whapena lava ona whanga solo i tūlanga masani. I lalo polkalame a le soifua maloloina. Ia, pe fo ina malanga ai nisi o le mauta nei, ia, ma nisi fo i o le tunu u whapena ona avatu inu sila o lato ngase. Ai o le tūlanga la, o le tūlanga ese ai, o le tārsanga mai i le kapeneta fia ave i le sunga i le leo leo, fisosoani mo ia. O le finangalo o le kapeneta, ui ele ita oto alua ia se whenga whaavai mua. Mo le malanga o taitai o le tunu. Whaatasi ma leo leo. Ua iei se manatu o le kapeneta. Te tau ana whai. Ona o le tūlanga o te rea tau whaamatalaina. I le se inga sa tātou saua i le whenga pālota. Ma le malo losi o langona o tangata. Ma tātou moli mauina ia whaupunga sa whai lunga o penga ta whailanga. Ia a tātou tau aveina nisi o whaamatalanga. Ia ono whapea. Iei lava le awa noa lamati ai, pe a whaina ai le soifua o le taitai o le tuangai. Ona whapena le ona whaile whai unga kapeneta, ma ua amatai loa se whainga whaavai. Mo malanga a taitai. Ia, masalo lau fionga le whongfitalai. O le ua mua le taitai o le tuangai. Ia, toa whaatino atua i le taitai o le malo o le matou malanga le nei. Ia, ai pe tau fo i o le ua malanga lau fionga i le whongfitalai. Ia, o mea umalawa ia, a fo i le tātou te bāwai iai. Ia, le nātia. Sa tupone fo i se manatu i nei mea o le wheo ai maleo leo. Pola hae le mea ua o i le tātou atunu ua whai ei nei mea. O te manatua, o le mea na tupu ai le mea lea. O le mea, o le whaalawe lea na tupu i le maliu ai o le minista o Ruangalau. Peo i nana amata mai loa na fuafua puipuinga mo taitai o le malo. Le lava lai whaanga solo mai ai. Ia ile mele na tupu ile malanga atu le sunga i atu ila ipa i Australia. Le fo ia e whaau le nā mta upu. Ia ele lei o le urupua ale ana whaatino ai. Ai te re lea whaina pe ana i eisisi mea maua i atu e whaau ngā i tūranga lea. Ia ele o whai eo so tau whina ngalo po sa mātou loto. A o me tutupu. Ia ma le tātou fuafua ma le vai. I puipuinga o vasenga o taitai. Ia, ai whaafisiri pēa lawa i lo mawhauwhau. Talo whai ia tātou. Ma si o tātou atunu e whapea o se atunu whilemu. Ia, awa ese lawa mea o tutupu. Ia, le whaaftoa fo i mai i Afrika. Ia, e whiololo atu su fono lo leo leo.
O ile la tuale taitai e ma vatuna ia na ia leo. Ia e pe o le tūlanga lawa ua ta milo ia le tātou lalolangi. Ia o le matou au malanga la le na e tolu ia aunga o le matou malanga o le vaenga mua o le matou malanga I fiti mo le fono a taitai o le Pasifika. Ia o pei fo ia Fonotaga a taitai o le Pasifika pei o isi Fonotaga a taitai le kelope. Ua whaingatā na whaatino, ma fono vāwāla lata, whe vā aia I le lei ma whai upo matala. Ia ona o vavao o le whaamai. A lela ua ma whai ona maua sina wheloa inga ele o le ato toa o le fono taitai. Ai e toa ono taitai sa ma whai ona wheloa I fiti. E tā pena mo le fono a toa taitai e whai I le o ngā tonu o le masina fau ia I ulai. A o le mata upu onga sa fia tuli loa lava. Ia a tonu o lo si la fia le mauta. Sa iei le teva I le vaenga foi lea o malo I le tu matu o le Pasifika o le au Micronesian. Ona ua le malilie I le tofinga o le whailautusi o le fono a taitai o le Pasifika. Sa iei se manatu o motui o tātou o le latou taimi lea. Ia, peia so se aina, a le maria loa le si vaenga ua te teva. Ia, ua le lava ona tau fōfō mai I le nā manu. Ma I le itu lava lea, ai mai se mo tātou o malo o atu motu laiti. E maua le malo si anga o le tātou leo. Pe a mau popo, ma au tasi ia le tātou tūlangi. Ai a matalona ta api. Ia ona mou atu lea. O sina malo si anga lea tātou te tautau lia I le mau popo o le Pasifika. Ma o le naunau te inga lava le nā mātou te pale atu foi. O lo tau mawhai ia le tātou fono lea. E tau fōfō manua o le vaenga I mātou. Ia matoe te tai mai I le tātou I tūlangi ma le mau pōponga o le fono taitai. Ia te ua umi sa mātou whaamtaranga e manuia le whaamoe. Ua iei se ata ua mādidia mai ia atu motu I mātou o le awha pēnā o na toi foi mai. Ia mai e le whaamoe a usuia le fono lea whai a iulai. Ia ona wha pēnā lea ona whaamautu. Ia ona iei ala o tu la fono I le teva. Le la ua mwhaina tā ofi le teva I le mātou fono lea na whai. Ia ale whaamau pōponga o le toi foi mai. Ia e whai le mātou fono lea lo whaamoe ia iulai. Ia o le vaenga lona lua o le whainga malanga o le malanga whaavao malo ma le malo New Zealand. E whai o le pale mai o le tātou whainga malo fau. Ai o le si foi tū tā ua o le tātou te whaelonga le ono sifuru tausanga o le tātou tūto tasi. A o le ono sifuru tausanga foi lea o le tātou whiangainga whaawō Treaty of Friendship ma New Zealand. Pe o mea I lua whaavai ai ia le wala aulia. Ia e latu se whainga malanga whaavao malo I le malo New Zealand. Ia vai aso o lo whaatino ia se polkalame o whelo inga masui o le malo. A mata mai lava I le tamaitai Palemene ma minista o lana kapineta. Whawhelo ai fo I nisio I tūtino ese o le malo. Ia aua mau awa noa ai fo I lau fionga I le whonga whatarai. E whelo ai fo I manama malu o le tunuu o lo a fio ma papa au I Aotearoa. Mātou maua le awa noa. Whaelonga I le sisina o le fua I lunga I au kilani. Maua le mātou whelo inga ma le community. Ia whapena fo I le awa noa mātou te whelo ai fo I ma le tunuu
i lalo i Wellington. Ia, ma le mātou toe taliu mai i lunga i le Hawke's Bay. I le mea o lo to tele nisi o le tātou au whainga luenga whawai taimi. Mawai le awanoa e whailoa ia i le ngata ma i lātou ia o le au whainga luenga whawai taimi. Mātou whailoa i matangata e o ngā luenga. Le ngā lulue ai o tātou tangata. Ia awa mau fwoi le awanoa e whailoa i matangata mā oli. O le si i tū tino iwi lea e le leile tamau ainga. Le i le vaenga lea o New Zealand sa mātou iai. Maua le whailoa inga ma le iwi. Ia ai tau walunga i le whailoa inga ma le mamalu o Samoa. O lo o awhio ma papa au i le nafo i vaenga o New Zealand. O le vaenga muli muli o le mātou whainga malanga. Sa awai atuai i le kontinenta o Afrika. I le nuu le tau o Rwanda. O se ato nuu o le ato sila i le whawhanua. E le o ngā tonu o le kontinenta. Ia e tūmaua lunga ia le nofoanga o le ato nuu le o Rwanda. Ia foi le maua i le mea lea o le e mamale ea high altitude. Ia pe tau te whalonga mai lea pe te tau sela. Ia o le melna tupu. E tau te masani a fianga o le tau. Ai o le si vaenga le o a fianga. Ia o le maua lunga o le nofoanga o le tunu. Lau fionga le fonga fitarai. Se muli an whae tula o tala le fono. Ai fia whaia tula wala o mōni mau le nuu le o Rwanda. O le atu nuu le nei le a whae se lau i wha. Na iai se whasi ngā tangata. Genocide. Whasioti tangata vai ane le mamalu o le tunu. Valu se lau wafe tangata na mali liu i lea whaalawilawi. Whita wai i tu a inga tangata. Valu se, toi titi a miliona. A whee se lau i wha. A le ua matou o atu i le tausanga le nei. Sa ese ale manatu le toi ngā ba inga i le atu nuu le tusai ma le whaalawilawi ni tupu. A Rwanda, e pei o se atu nuu fo i lea wāti na eina. It looks like a developed country. Ho ilea e mama, e lelei ia fale mamauta, o awala, o services, so se mea, e matautia. O le winga la o whaamtananga, la o fionga i le whangwhitarai. O le whaafesili a le whai uma e mātouna na ngā ia tui Rwanda. Pe whape wheo na mawhai ona whai e le tunu o le melea. O le aletai, na whai ai o lātou tangata. Na whai e o lātou teita. I le mea lea na tupu matu ia, na mawhai ona toi fōi mai ai le nātou langa i le fōi lea ua teu le vā o le tunu. Ma whau whaatasi sa lātou vainga. E toi whātu lai mai ai se atunu e manuia mō na tangata. O le mea nā leo tau nuu ia. Ai le a tos tos full tausanga. E whai le fua foi lea. A fua ia tupulanga. E te tos full tausanga. That's a generation. One generation. Ai toi li liu ato. Le mea na tupu. O le mea ai o tu e fuefu le atunu i le whaala velave na tupu. A o tu e ola. Tau lau. Manuia on tangata. Ia o le matou fono la o taitai o malo le taupulinga. Ia, o tasi foi le whaalapapitonga i le mwhai o na fono no le COVID. Ia, e tai lua tausanga ma fono. Na ngata mai le lua fesifulu walu. Ia, le mwhai o na fono le lua fe lua sifulu. A le u whatau nuu i le tausanga le nei. E tai lua tausanga ma whaifonatanga. Mai o le sini autu o le fono le nei. E whapea delivering a common future, connecting, innovating, transforming. Ia, pe o whaasa moa ina whapea.
moli atu i se lumanai launga tasia. E ala i fesootainga, fausanga fou, masuinga mo le whaafouinga. Ia, e tele lava ia vaenga tāua, e au te manatu lau a fionga i le whonga whetalai. Tau ia ne i o otoina mai ni nai ata, foi lea e whatāua ai foi nisi o whaamuamua ale nei Fonotaga taitai o malo tau lenga. O le me mua lava o le mele tau o pulenga lau tele, multilateralism. Le e whala peptonga nei pe o malo au whatasi. E taitonuina lava ma wha mautuina, le whaanga ioi pea o le lalo langi i lalo o pulenga nei ma wha maupoponga tau pulenga lau tele. Ai maise ina ia wha mautuina ai pulenga wha alitu la fono. Ia male pui puia o ai a tau a tangata. E ai le itu tino o le fono le nei, e ta o le CMAG, Commonwealth Ministers Action Group. Ma e Samoa i tutonu o le group lea. Ma o le vaenga lea le itu tino, e lātou te mai tau mata i tuina. I mea o lo tutupu, i atu nuu o le tau pulenga. Ai mai se lava le tūlanga o pulenga wha le tūla whono. Ma le puipuinga o ai atau a tangata. Ea, o tātou o le sui, o lea olo o whaawau pēa lea bea o Samoa ma sui o lea komiti. Ea, mai le nā tia o sa langaina i ale e mea na tupu i a tātou i le tausanga lea taluai i tātou whainga pālota. Ai, o le mea o te whiwhi ai lau whionga i le whongwhitalai. Sa mawhai o na toe fo ia lava o tātou whawhitau i to tonu lava o tātou loto i whale. Mai i le talanoa ina i to tonu o le i to tino lea. Ia, e le whapea fo ina Samoa e tutupu ai me whapea, e tutupu fo i isi atunu. Ia, ai o te manatua sa whaapai mai i le tausanga le la o whaanga solo pea i a tātou mta upu o suia ingo le tātou whainga malo. Sa whaapai mai le whailau tusi o le Commonwealth. Ua o ia le tangata e mua au i le whaafiso o tai o atunu. Pea i eise mea e tūlai mai. A whapea e alu a ua ngata lana ia tau mawhai. O na longo lo leo le itu tino leo o le CMAG. E amatalona talanoa ina. E se tūlanga foi le whaale tonu ua i eise sui o le whaalaputonga. O le whaapai mai la o le taitaifono o le whailau tusi a te au tausanga la. O lau whionga i le whongwhitalai malu o le fono. O la utali na whai iai. E tala noa ia i le malo lea e sa wha. Ona o le whaalaputonga nei, o le whaalaputonga whaavao malo. Ia e tā ua le whaapai mai o na whapea o le taitai o le tū hoi lea whaupwhai. Ai o le mauri na sa o tuina iai. O le tūtino e whea ngai malato. O le tūtino lea e sa whai. E tau aveina le malo. Ia pe o iei lava se tūlanga o le whaafisiringi ia le tūlanga whaale tūlafono. Ai o le i tūlea o le tātou malo. E tau ana tala noa mai iai. Ia le whaalaputonga. Ia o isi tu e tāuana oto mai moloto silafia. O le tūlanga lea o onga na maua mai mo tātou uma i le whengai e o tātou ma le whaamai o le COVID. Le awhianga e le ngata
o le mau ai o le soifua o tangata. Ia a o a fianga foi le o ngaunga o le tamau ainga. Ai maise le tūlanga o ta mafa. O le whiaula wala lea na sau malosi ai le tūlanga lea i le tau toe fufo o le aafia o atunu uma. O le mele tau ia ngafatia lava e le malo ia mua ona fafanga o latou tangata. You know, the basic food supply. Self-sufficiency in food. Pei o le whiau ala na lena mai. Po o ale ano isi mea. Ale mawhai o na whawhanga o tātou tangata. Ese le te leo le awhai. Mai e lale me lewa tupu i Afrika. Ona o le taua lea e whai le vao Lucia ma le Ukraine. O le Ukraine, o le si no foanga lea. E maua ai ia le tau mafa a le to tele o tangata Afrika. I le mea le tau le grain. Wele le whai i whalau mata. Ia, mtulanga uma whapena. Ia, e le tatou suile na sao noa wale to i fia tau mafa sa mo i talo ma whai fia tau mafa le alisa. Ia on mela na tup. E motu lo le alisa i le sapalai le sa wai. Ia afu lo mtatou. Ia, e lua mea, o le alan mea tatou whai, tuto le alisa. E toi whaafo i le Fonotaga mafo le tunu. I le talo ma tūlanga masani o tau mawhara tunu. A o le mea lawa le nā. Po o a uma isi whaafitauli. A le tala noa taitai. A le mawhai o na whawhanga o lātou tangata. O le whaafitauli pito o ngaunga le nā. E so mai e ala i a fianga o le COVID. Le maulea. O le ani ngā ioinga e whai. E toi whaafoi mai ai ia le manuia mō atu nuu mai le mala o le whaamai. E le mawhai o na alofia. Le ave pea o le tātou whaamuamua i tā penanga whaale soifua maloloina. Ona vai mai le mau a le whaalapo tonga o le soifua maloloina o le lalulangi. E toi tupu foi lesi whaamai. Ma lesi whaamai. Ma lesi whaamai. Ma wata tau na mawhauwhau le lalulangi atoa. Po le ale tā penanga e tā teu te tā pena whaatasi e. Le o tātou i loa le mea na tupu i le COVID lea. Ai po a tātou mea te tau na whai. E whai o le pui le toi tupu mai. Po o le tali atu pe a toi tupu mai. Lea foi tātou te iloa uma. Le lenga fatia. E a tātou au nanga whaale soifua maloloina. Ona tatali le whaama. Vanga nai. Ia tātou tui pui. O Samoa. O ua angiangia le fua Samoa. I le tali atu i le COVID. E ala ia tātou tui pui. O tātou au sia le iwa 10%. I pasenga ese o le atunu. Ia, tate whanongolongo tua malota alofa i le kontinente o Afrika. I le whapea mai o taitai. E le o launga tasia i atunu uma. I le whaasoa i tui puipuia. A le fo e whai mai i a tātou tangata fo le tātou officials. E iei le tu whaatasinga le laulangi. Le mele ta o le COVAX. Ua ngai uma i tangata. Malo. E whai ei fuafuanga. Mō le tapena ina o tui. Ma le whaasoa ina o tui. A le fo e whai mai le mau. E iei malo e iei to tonu o le ai inga lea. A iei fo isi malo e le iei to tonu. Ia o le winga lau whamtaranga lau e whionga i whamtaranga. Pe ia o isi fo i fisosoani ma whaasosoa. E ai, ai ale mawhai o na tātou whaongaina. Pe o le tātou leiloa. Pe o le mawhai o na e whainga tāi au wala e
e whaonga ina. Ia ona lea o ngā lea o nā tāpenanga unga. O lesi mau na au mai i le fono le, i le tūlanga au au te tere. Ua te le ia le aafianga o le tunu. Ma ua whaatupu ai ia se langona. O tāle whea ngai o tātou mawhauwhaunga ma whausanga o lo o whaavai ai o tātou mawhauwhaunga i mea tau ati nā. Pela tātou roa i lava i le mea sa tātou sauai. A le o tātou i loa mena tutupu i le taimi o le whaamai. Maafianga o le tātou atunu. Pe ua le te tau ea. Ona tātou tu e mawhauwhau. I le tūlanga lava o development frameworks. Mai foi lea ua ese lesi lalolangi lea o tātou o atu iei. E le o se lalolangi na mawhauwhauina ese tangata. A o le mea utupu. O le manatu la lea o whaatupu mai. Ua te tau ona toe whaisisi fua. I mea ua tutupu. Ma mea ia tātou te mana nao e whatau nu. Na iei le fisili, o tala whea ngai pēr le tātou awai le whalapa pitonga o le mālo le tau pulenga. Ia, lau whionga le whongwhitalai. E 5 wha ia mālo i ei tutonu o le whalapa pitonga le nei. Whalapa pitonga na whaavai lunga o pulenga whakolone i taimi o le pulenga Peltania tele. Ia, wa iei ase suinga foi lea, o iei foi malo ele iei lalo le pulenga Peltania. Pe fo tātou, tau tele iei lalo se pulenga Peltania, tātou nei lalo pulenga a New Zealand. Ai, o le tāua, o le tātou awa i pea i lea whalapatonga. Ona, o le lua vaito, o sui awai o le whalapatonga nei, o atunu ulaiti. E pe o tātou. O lona winga e iai lea o ngā o le whalapatonga. Mō i tu ai ngā tu nuu ia i ei Samoa. E iei se vai ngā tau lai. E mō le ati nai. Mō atu nuu laiti e pe o tātou. O le whalapatonga fo i ona na whaavai i le pūlenga whakolonia Peltania. Ia e tasi lava le ngangana. O le ngangana Peltania po le ngana Inglisi. A le tātou te iloa, o malo o whatasi. E am salo pe, to iti se fulu i ngana ese. E whaangai oi ai ala nā whaalapatonga, o lona winga. E avea le ngana e tasi. E whaafai ngofia ai. E a fisota inga a sui a wai. Ia, e tele tātou fisosoani e maua mai le whaalapatonga le nei. O mta upu tau tu la fono, o mta upu tau whainga palota, o mta upu tau tangata talavou. Ia, maisi lava vaenga ese tau ati nai. O lo o maua mai e tātou fisosoani i le whaalapatonga le nei. Lau whionga le whongwhitalai. I le tuli loa pea o le tātou awai le whalapatonga le malefisiri i lona tāua. E alesi tūlanga nāria i mai. I le au whainga o malo uma o le taupulenga. E ono 10% o tangata talavou. O tangata talavou o le fuale i ai o tangata e 10 malalo ifo. E whapena fo i la i a tātou i Samoa. E li lifa lava le tele o le paitaua whai o tātou tangata anu i tangata talavou. O lona winga, o whainga whaavai, i so se tū o le atinai, e te tau lava o na iei le vainga, i le vainga lea, o tangata talavou. E iei le tūlanga o le ao o ina, po o tala whea ngai le ao o ina, o tātou tangata talavou. O hawa noa whainga luenga, o where mea o a ngai iei, ia le malosi o le nu,
pea whapetau te tuina whapea i se whapsiri. O le malo lea o Rwanda sa mātou whonoi. E matua i tino mai ai i le vainga lea o le whataua o lea vasenga o le whaitaua whai o tangata o le tunu. O le tuli loa o le vainga ia le lei, ia le whaanga solonga o le sosolo atu o manuia ma le lango ina o lātou tangata talawau. Lea la e saulitai ua whaatupu pea ia le manuia i le whaonga ina o lea vasenga tele o le whaitau au whai o tangata anu o le atunu. Ia, muli ai lau whionga i le whangawhitalai. I nei a mea Ia, o le suinga o le tau. O se mata upu e tau awepea i le tātou i tūlangi. Tuli loa le whaiti tia o le bevela. Tau fia i lalo le tasi tesi ma le 5. Pasene le ia le bevela. Ia, o le si tūlanga. O le whaamautuina o le tau mawhainga a mālo o lo tupu ai le mea lea o le whaatupu la ia pea o kasa leanga o lea ua whaina ai le tātou tau emissions. Le iai targets mo le luafe tau sifuru, maanga i atu le luafe 5 sifuru. Ia, o le tau mawhaila e turi loa ia malo. O wa tātou i o Samoa ma le Pasifika, o tunu laiti. I le whaitau ina i ni kasa leanga o whaatupu ia tātou. Au tātou e pito a fia i le swinga o le tai, i le swinga o le tau. Ai maise le si o le tai. Le ua amatana mo watu ai. Nisi o lau whanua. O isi o tātou uso a motu. I tonu o le Pasifika. Ia, ma le vaenga tāu ale o tupe. O Fonotaga, a le laulolangi i mata upu tau swinga o le tau. O lea lava e talanoa ina. Ina ia maua le fua o le selau piliona. Tāla Amerika. E tali atu ai ia afianga o le swinga o le tau. Ia, o loo turi loa pea le nā fua o loo au mai. O le tuainga tupelea, e mo mia, e tali atu ai le whawhita au le whea ngai ni tātou. Lau e whionga le whangwhitarai. Ia, o whamatalanga nā o le whono sa o atu ai i Rwanda. Ai whai o atu ai sa mātou whamatalanga. Ia, e au ngā whoi le usuia o le whono o le tunu. Ia, mo le tātou tausanga lava le nei o le whailonga ina o le tātou ono sifuru tausanga. Le ena momoli atu ai, ia le mau o le tātou whainga malo. Ia whaonga le tausanga atua. Tātou te whailonga ina ai le tātou ono sifuru. E le tātou kālena, mo le tausanga. Ma le lau whionga le Palemene pe, mo sewa no le sute tai leo e atu pe u whomena. Tai. Tai lau whionga le whangwhitalai mo le avanoa i a tono se. Tai mi tal whenga i fwoi nei se whai se maro longa pupo la whionga le Palemene. Ea maro hui whawhitai o leo ua to e fwoi manuia le whainga malanga. Usu ngā whono sāpa pena o na awa i atu i Afrika. Ia wha malo sa iri malo i Fonotaga whawao malo. Ma toa upu ia tau na whapupu atu whapena. Ia o leo ua to e tau nukman manuia le whainga malanga ai o tūrai o no nai whisili i mtanga luenga ia no le pe ua tani na whionga le Palemene nai whisili ia mamta upu sa langa i le tusai mana mtanga luenga. E rua nai whisili ia popo. Sanga. Ia, na tu leo le avano i whisili mo le mtanga luenga. Ana e sau no mai al taimi wa umai mtanga luenga o tali atu. Le se wha umala. Ia, ma ia whionga sute se wha mai pe ia le sau donga. Ioe, o whapea i wa mai mtanga luenga le la se e mea hui e tau le tatu Singapura ia
Ia. Lo whanga solo nei, e sa au tāpua. Te sa usi sa no ngala fionga le. Te mai tai pari ia. E la sa whapea ia lo wabanola nei a uilea. Ia, la to e no Ia, whanala. ma sa no ngala fionga Palemene. Ia, wa o ngale fa wila bea sui tai tai. Wa ngalo le meta o le mato fono i o wan. O le watalia tatou bala aulia e tai malo sa mo e lua fe lua sulfa. I le fono le a tai tai o malo tau pulenga. Ia. Ia, ona whai ua tuaile o se porsanga i le tatou kālena o le whailonga ina o le tatou sisi ngā fua. O le e le wha moe moe o le whai unga o le Iula. O Iuni. O le whai unga o le masina nei. Ia o le awa o le whai unga o le masina nei. O le a wha mai ai na ia le wha mauina o mata upu mo le tatou kālena. Ai mai se o nisi o vaenga o le tunu o lo ofia au mai ala to mata upu e wha mau le tatou kālena. A o isi aso tā ua o le kālena ua wha mauina. O le aso mua au kuso ua ave ai le valaulia i le malo New Zealand e afio mai sa latou au malanga. E tatou te whailonga ina i nei ia le ono sefulu tausanga o le whiangainga o le whainga wo ona o le aso lea na saini ai le afe se lau ono lua. Ia o September o le a whaatino ai nisi o tatou whawhiawhianga. Sa masani na whaile fua, tatou tunga ba. Ia o siva ma isi lava whaaringa masani. Ia o le whau maua pe whaawawai ma le tausala o Samoa. O le aso mua o January, o le tausanga fau. Ia wa e manatua e lau fionga mana malu o le Palemene. O le awhiw se lau onolua, o le sisiina o le fua, na whai i le aso mua o January. A ua suia le taimi i Iuni. Ona e le leile tau i Iuni, ai whaatimu ia le amitanga o le tausanga. Ia e lava le wha moe, e whaai lopea i le aso mua. Ia au lesi tu tāua, o le vai aso foile na, o tatalo ma ana pongi o le tātou atunu. Muli lau fionga, i le whaanga sononga peo na i whaalinga ia. O lea lava o tātou i lalo pea o tūlafono o whaalawilawi whafose. E pe sa o ngatasi ma tātou babao o le whaamai. A o iei se manatu i le kapeneta. O lea wa tātou wanga i atu e tatala i o tātou tua oi i le aso mua o aukuso. O lona winga. E ao fo i ona tātou solo muri ese mailoa. Mai lalo o tūlafono o whaalawilawi whafose, emergency orders. Mai se i mata i tū le lei i le whaanga solonga o aso, mataimi. Awa o lea o loo wha au pea i le tātou babao i le lanu sama. Ia i le tātou wanga i atu i le aso mua o aukuso. Ia o te tau fo i ona whaile fuafuanga i le tātou whaasolo muri ese mai lalo o tūlafono whaalawilawi whafose. Ia ona o lea mai tau atu o loo tutula i mainisi o fionga i whaipuli. Ia, so malo lo atu. Malo, aptai. Malele lau fionga tamatai Palemene. Malo sa noa. Sa noa matango. Tau atu sosong ni anu fua lau fionga suteta. Ia. E pe atu mua vanoi o rasu i an whai mai le lau fionga. Ia hoi pe aure na mua tūla i nunga le muri mai ni maanga lea. Ale ia awa pu fo ila la bata. Ia sa no lau fionga. Ona mele sa tūla i le sa ulanga whalau e tele. Leo tali e le fionga Palemene. Le sa ofisili tato tani ngā malo le chokom. Fonotaga tonu a lea. Ia po ia rana tu ofisili e le i mau maritala awa. Whaamauni awa wafo. Ia wa whaamauni a mo tani au la tato tani malo. Pe ale lua fe lo sulman wha. Ia wa tato wafo na ave lua fe sulman vat. Ia lela na waturota lia pe ia e fōringa mai le. Ingi lave fo i o tato wafo na vina. Ia o Fonotaga la le nā.
Fata se man Fonotaga le ECPU le foi lo fa pe tadmalo foi tatou. Ia pela te sfoina Fonotaga ta ua wa to tele msalo e mo ale ono se lau pe afe tanga tau sfono. Al fisili la le sa ofisili e la fionga sui Palemene o to e sea le fionga Palemene. Po la se tūlanga o e tatu tāpenanga e tatu taninga malo i Fonotaga i e lua. O a mantua foi le Fonotaga foi le a tele ale sits na fai mai nei. E pei a 5 milionga ngā lua i le tatu tāpenanga. E a wai te le a pewen mai masitsila le tūlanga na foi Fonotaga. Te le anga luenga i o tāwale o pasi o whatai malo. Ia po a lasi tūlanga o e tatu tāpenanga. Me siri whawhitai lau a whamaunia, tātou tani malo, e le whono le whaululunga o. Wa whoenei o taitai o malo taupulenga. Ia a e la malisi Fonotaga le pesa usingia i whamon lau fionga Palemene. O na o le whapea e saidia i manwhenga inga le o le Samoa Agreement. Wa e tāua tele man whaalau ilo ino tātou tunu ia nei Fonotaga. Ia i tala ave whafo man whaalau ilo atuai foi. Ia la tau la o sfono mai atu no ese la langi pena i fisi po ia la fionga le ka tai mo le no ia mo fa sa no lo se tu le male su siumu su mo me siumu on po tu ka tai lo fionga le tai mo le no o lo sui le fie le me on fa ui la ve ia sa no ama nino ia fionga i mistama kapeneta ia ele fisinia foi after lewa sa tu af pele sa no ngale fionga le mai tai Palemene sa no nga manino mal malam eu bo long fa tu le pa ia mo nei tu sai fo finga malanga e sem tau sa ulanga am salu ngalo le fionga le sui Palemene ngale te ta wa fionga mai tai Palemene ta to finga fa wole am nisila Treaty of Friendship ona tu langa io tato visa malanga i New Zealand. O whawhingtala. Le sa manat whape aio sila fia lo whiong. Ia o tala noa o iei New Zealand male. Palemene o New Zealand. Tulanga i visa ia malanga i New Zealand o. E maisa maliu. O laua maua o online New Zealand whaia. O le tue whaia i. O aso ia mo mai loal pepa maliu. Pakula fisa tasi lava lua Samoa. Temine o totu ngale o faali mele tulu. O lua tulu vai aso fatali. Pe ole manatu na sa tuinat pe fa tupu manatu. Lo fionga tai. Ia o le vale o lua. Ia Australia fo fangta fo Australia. Aia se tulanga mfae ona. Tu fa fango fie ia mo tatu. Ia fatai mo na lo fionga tai. ia se tu le mai lo nia lo fionga te mate pa se tu le mai le su sanga ngalua tai la tu sama ia no pedo wa mta u pa le sa uno ia le fionga ile te mai tai Palemene o tongi faftai wo manino le lele for sanga I fainga fa vai sa manatu foi la u le toyo ia I peitai wa nga foi le fa longo I se oso manaia o te riu mai marwhainga malanga. Ua una inga tiri ai fo I le fia whaasora I titi e tua. Ua umana u forasia nisi o vaenga e rua no langa I mata upulea. Peikai. Ua toi whaasofia mo e ngā ruanga I le fiafili nei. Whatupea se whaasora. Na mana ia I e whalongolongo atu le fi mo se tasio Fonotaga na ia I le fionga I le Palemene. Le ua whaasa mo mai whapea. E momori atu se rumana I launga tasia e ala I suwinga whaafowina. O le whamaiti lea ua tūlai mai I tupe ia ave tuata I miliona po le 5 sultasi miliona. E le se tamai transformation e momia. Le upumoni alea. E le se tamai transformation is a huge one. Mai matua mo mia la le tūlanga o le tauwhai maua umai vaenga ese o Samoa, le transformation lea ina ia tau lau o le whaamoe o le whaamaite. Ina ia tātou maua I le lumana I launga tasia. E le whaso atu le mātou ngā rulue ma ali ma whaipole, te le wafio anga I le ono tausanga sau iei le ofisa o Pulenu. O
O le mea na matauina. O se tasi o mea ese le au ngae manuia ai mataunu manuia ati nai. Le mea le ta o le iai o le sense of belonging po le sense of ownership is a project. Le ala tonu a lea no la ngai mata upulea. Wa ta oto whainga whawai, moni le lei, peitai, e fou le nei mea. A whapea la whaasopodia, la utou whaama ite lea, e le ngata si tau ma whainga i tua, the community, a whapea na fo le public sector, ni e tātou tau whai ngā lue whātasi. O na manuia lea, i lo wā lea vai vainga o nei i tū malo, ia ai tau na whaaso atu. I mea lea, whaafetai e sere whaatupu manatu, ia o saunoanga fo imali poti mai de mea lea. This is a huge paradigm shift in mo mi ai, the transformation la po lea. Tato ngā lue whātasi umai. Soifua, manuia, marisi mea la o whionga whaumatuelo, o whionga whetalai. Sa whapea ai te lafo mai ai le nei tū, mātou te whai se upu whawhelo ai. Ai wha mai pepa lau a whionga au idea, wa uloa le mena te whina ngaro i ai, a alo i lau whainga malanga, a fo i mai mātou taimire nā. Manuia tatu whon. Mali era o whionga, te matai pāle, se tuatula no le, sui leo, wai maunga tolu ia ma tatu toe wanoa lea, ia sa unolol pāle bia ma. Wha sol tatu ngā ruang. Ia, lau whionga sui maru, wai maunga tolu. Se lai mo lau wanoa. Lei ona sa le ia fele saunanga le sui Palemene me sa langa lau. Tatou visa hoi te malanga i tutuila. Ona le loma le Fonotaga a tatou malo ma tutuila. Anan toe tati atu lau whionga le Palemene. Se talo sanga se i whawhaingo whia tatou whai malanga i tutuila. O le mea keimingi me o pasi a me po akaunga i a pasi. O le whainga kāia ngā palaingi mea. A le whena kai o kako wama. O le lau maka, peu whainga kā, whainga o while visa alu Amerika. No le visa le kau ke malanga. A mai la kau ingi. E lea ia ma se whainga kā. Ia ngā kāki aku nau whionga te Palemene. Se kau whonga kāngalaka mai, se koe whakadi ia kulanga ma lau whāna lau. Ia, lau whionga te matai Palemene. Oi, oi. O mana whai atu tala no fua ala. O le launga muli lea, so lo lea male. Ia, la tuatu la vano e lau whionga na sui, whalata i sapatau, i whapupu mai. Si manatu. Le anga ua whaoso fia la ngona fia e le, mātango fia o le tala malanga e le whionga le Palemene. Ua oso e manota fia Rwanda le mele iai, a leo te wawai atu. Pe alana te le wawele, na ti na e o le tunu le tōsifu tausanga. Na tō titia se fulu iwa miliona de population. O se tua lalo la le tau avatu. Se wawa ai tato whainga malo i se whainga whawai. E wawe ena tō tere tangata o tato atunu. E ia ai pisinis. Man whawalala. Oh, ia. Ia, lau whionga te matai Palemene. Ia. Ora me foi rea. Ia, e fuale e ngai o ile malosi o lo iai. A o le mea taua, o le tau mai, pe whaafena whai, e na whai a e tangata, o le atunu. Ele i o atunu i tangata e whai. A ele i lai titi fo i le whaafitauli na whengai. Ea, o le siwa i mea tau, e ui ele i whai se taua al tatou atunu. A pe se taua al mele antupu le tau sanga la, o le a whaawau mai nei a. Ea, le winga fo i lea. Ko feri me tu fata seifi na ngalu. Ina ia maua le manuia lau tele. Ia, la amata tu ia le tali mata upu sa tuelanga mai e fionga i sui mamalu. O le saininga ale tatou por kalamele o Afrika ma Pasifika ma le Caribbean. Patasi ma lo Europa. Ia, o le lava sa ia, le wha moe o le wha fauina o le malienga lea. E whai mai nei a tātou. Ona e le whai mua i le Pasifika. Ia, o le taimile nei, o te whasisi latu e lau whionga malu o le mauta. Ua tonu lava ia le itu a tātou ia i a Afrika, Pasifika ma le Caribbean.
ala lava e faitala noanga ale sivaenga le EU. Ia na ia le whamoemoe po le amatanga o le tausanga nei. Ia ai na whapea foi. Ona o le le mawhai ona whemalanga. O le a whaise sai ninga foi lea i lunga o penga ta whailang. Ia o le alava i le itaunu. Ia ma leo o te tala tatou batu aui. Ia le lope o atua i le taimi ua mautu le mai ei le tua Europa. Ia ua whaimna whemalanga. Ia ma maua mai ei manisi tatou tu lisi whaupopo. Mo na foi whamoemoe. Tārusi ia le ia nei tausanga pe maua wanoa. Ai o le longo mai. Pe to tasi alisi malo Europa o le vaenga le o Hungary. O le o whaipere whasolonga o na ia rātou mata upu i le malianga lea. O le mata upu lea i tātou visas. E whai o New Zealand po o tutuila fo. Ia o mea umalava ia o lo o taati ai whatalanoanga i le vao malo e lua. E sa o le reia le sui mamalu o si ungu. Po i lea i le whawhainga le ua i nei. O le maita wina o le whainga a New Zealand. O le lava e talatala vaenga mai ia le o atu. Ia whamua le vaenga foi leo o le o whainga luenga whawaitain. Tatala mai ia tātou tamiti aonga. Tatala mai ia tātou ngase. A o le tūlanga lau tele la. O le la wailunga o le laina foi lea. O le whapea mai New Zealand wa tatala fea ma fea. Ia o le la whatari tātou. O le ale tali a New Zealand ia tātou. Ia o le tūlanga foi le ia Amerika Samoa. Pe o le mea lawale na e fia tūteo li loa i tātou talanoanga ia o malo e lua. Ina ia whawhaingo fie, sa o lawa ia le sui mamalu. I foi le whawhainga tā. Ia, ale me monia tātou o Samoa. O te rei loa po o Samoa la ia i opo le latou pito Amerika le e winga ia e whaali mai ia tātou. Ai a whapea lawa e whawhaingo fie, ma mawhai o na whai malo e lua. Ia, o se mea tau na whai. Ia, ai leo se mea fau. Na whapea na ale tātou saua e whaingo fie, ale o mai o lātou. O na o le tātou a whainga whaavai so se sia sau tōs fulu aso e tolu e whai masina lea e okomeki le mawhaina no fwoi nei o le tangata. Tasi ale mea o le iei o na pepa malanga e tue fwoi e se tuai ma le atunu. O te whaftai le toe saunoa mai o le sui o sanganga lua i swinga mo le whafowina. Sao le rei. O lo tau, ana sau i le sui o sanganga e whamatara le 5 milion. Le lopo ua vave le talia ma le whaasolo o le tātou mtau. Ai lau e whionga le whongfitalai. O le winga le nā. O le au te lenga, o se vainga le whainga malo, o lo whaatino i lantara o le tupe. O le tui na atu o le tupe, whainga luenga, i vainga ese o le atunu. Ono lea, ina ia tātou ngā lulu e whaatasi, e whaatupu le suinga mo le whaafowina le tātou te mo'omia. E le whainga o fie. Toi a ngase le minsta o lo ngafa mali 5 milion. Ono lea. E matua i fou lava i le ofisa o le tupe ia. Le toi ngā whainga e whai mele. Ngā ngau whapea, lau mai le tu la fono. Ale mea foi lea. Ia malama, mamanino, le whao ngā ina o le tupe. Ia i loa le i tu ai ngāti nai. E te tau ona whaalu iai. Ia, o le mea lava ia. O le ua tau se mai ia le ofisa o le tupe. E tusa ai ma ana ala o ngā luenga, ma le tū la whanu. E wai tau na tau sia.
I le whaonga ino tupe. Ma mai le au wala e mwhai o na whai ai. A o le lui tau mo tātou uma. O le tātou whasoa e whai I nuu mai tū malo. Ina ia li liu mai. O la tau fina ngalo. E tau te whaatino whaatasi ngalo inga lea. E leo se tufa ngā tupe. O le tupe whawhai ngalo inga. E la langa ai ia le atinai. Ia mau ai se suinga whawhawina. Mō le tātou atunu. Sa noa le sui o whalatai. Sfulu iwa miliona. Ia le population o Rwanda. O le fisili. To ofia tangata ia ngalue ina le atinai mal tamau ai nga Samoa. Lua se la wafe le tātou. Whaitau a whai o tātou tangata. Ala le pasene o tangata na. Le whaangai o ia le tātou tamau ai. Lau whionga i le whungwhitarai. O le tatala atu itua, ma whaasoa atu le tupe whawhenga luenga. I le lau tele o le atunu. E si iti ai, le whainu mera o tangata, o le anga lue i le whaamoemoele. E le na o le malo, ma le o whainga luenga al malo. E le na o tangata whaikon kalate, e whaamoemoe ai. Tātou te whaamoemoe. O ai le tangata malosi, o ai le tangata I eile to mai, o ai le tangata I eile mawhai. Tātou lima whātasi, whai le tātou ngā. O le au te tele le nā, o le whamoemoe, o le tala o le tupi. Lau whionga le whungwhitarai. Malo, whaftai, malo sa unoa, malele lau whionga le tamatai Palemene, tai fo tātou malo, ia ma whamanino, whainga whawai a walawa, le winga ma le autu o tātou tala tupe. Ia whaftai fo mana whaaria, o le fo I tua le mauta, ia le fo wa ati li malama, hai le tātou mauta, ia sa unoanga tai o le malo, ia malo whaftai, le ngata fo lea, ia o le tamau ainga fo Fonotaga whawa malo sa iele, Palemene, ia leo sa whaauto mai tono le mauta, ia leo tātou whafonga I le tāua fo nei tanoanga. Ia walawa le ngai luma o tātou tunu wafo I o malo tele lo langi me le malo malele malo sa noa I lau whionga te mai tai Palemene. Ia o lea wa mai o tari foi tau malo tu som ta upu na la ngai suis fono I sa nuanga wharo tele tu lang tau tupe mal te mau ainga o Samoa ma whainga whaavae tau tupe le malo. Ua mai a fo en whaatu le lafo mo le whaitau whaalua. O tu lafo en tau whaofi le aso torsu tasi o me, lua o lua, ma o whaapea on whaaluaina. O leo le atu ina atu fasili. Fasili, po le a whaitau ina nei tu lafo no tau whaofi, o le whaatau ina o tupe whaapopo numero lua o lua tasi, lua o lua, I lona whaitau whaalua, o e whina ngaro I aisa no mani ioe, a wese le ai ua manu malole ioe. Stu la fono whatanga ina iltu na atu pala whanga ino nisi o whaingo tupe me le whaputunga tupe mtanga luenga tupe. I ngā luenga whatino, mga luenga whatino la ite mtanga luenga, ngā luenga whatino e tu na atu isi vaenga, ma ngā luenga e vei msui o le malo, mo le tau sanga whal tupe whai wina le stolus fulu Iuni lua o lua, tau sanga whal tupe lua filu sultasi, lua filu sulua. Lua, fasili, pala whaitauina nei tu la fron tau whaofi, o le whaitauina o tupe, lua o lua tolu, I lona whaitaunga whaalua, o e whina ngaro e sa uno mali ioe. Au e se le ai, ua manu malole ioe. O stula fono whatanga ina il whatauina o nisi o whaingo tupe, ma le whaputunga tupe, le mtanga luenga tupe, ma le teunga tupe, le tausi mawaenga. Ma lona whaunga ina whapitoa ngā luenga whatino, mga luenga whatino la ite tu ina atu mtanga luenga ma ofisa, ngā luenga whatino tu ina atu isi vaenga, ma ngā luenga u whaia vei msui le malo, mo le tau sanga whal tupe whai wina le stolus fulu Iuni lua filu sultol, tau sanga whal tupe lua filu sulua, lua filu sultol. Ngā luenga so ai. A ole I alo atu, I le iloilonga au li ili o tu la fono tau whaofi, o te fia whailo atu whaasaonga, o mai o na whaia, I le mua, lo minga Samoa o tala whaatau, whaapopolo na lua tupe,
lua o lua tasi, lua o lua lua, i tu lau e fitu. Lua, lua minga Samoa, o le talafa tau au tua tupe, lua o lua tolu, le tu lau e tolu, i tu lau e fasu fa, i tu lau e ono su fa, i tu lau se lau lua su fa, i tu lau se lau fitsfuru, i tu lau e tasi fitu tasi, i tu lau e lua tasi lua. Ma le tolu, lo minga Peritania, o le talafa tau au tua tupe, lua o lua tolu, i tu lau e tolu, i tu lau e lua se lau ma le lima, ma le i tu lau e lua fitu lima. O lo failo atu fasaonga i tutonu li poti al komiti o tupe maua, ma tupe tutongi i le talafa tau fa popolo na lua o tupe, lua o lua tasi, lua o lua, ma le talafa tau au tu o tupe, lua o lua tolu. O le nafo tu inatu i le pepa fa popo ngā luenga numero lua, ma ua tufa inatu i lunga o a o tau lau. Tu la fonta fa ofi, o le fatauino tupe, fa popo, numero lua. Lua o lua tasi, lua o lua, i loilonga au ili. O le asa ngai o tuloa rifuna wao, i le iloilonga au ili, o tu la fonta fa ofi, o le fatauino tupe fa popo, numero lua o lua tasi, lua o lua. E le whangaso longo, le loilonga au ili o tu la fonta fa ofi, e mawhai on sa noa fa tepa, suis fono i mata upu o lo tu sia le talfa tau tupe fa popo numero lua o tupe maua ma tupe tutongi al malo Samoa mo le tau sanga fa tupe fa wina so tors fu Iuni lua o lua fa peli poti al komiti o tupe maua ma tupe tutongi i le talfa tau fa popo numero lua o tupe lua o lua tasi lua o lua pipi lua o lua tolu numero lua fu mal fa. Tu sai tu la fon tu mau tas tu fa e a mata le longa au ili tu la fon tu fa ofi i ona fam talanga. Fam talanga mua. Fa poponga i tupe fa tawina. Tanga luenga o tupe fam talanga a fa i tupe al fa popo fa miliona ono se la wafeta la. Sili la vea la fai tupearu fa popo fa miliona ono se la wafeta la matala fa tau mon tanga luenga tupe ma vaenga o fa talanga o e fina ngalo yesa no mali yoe au ese le ai ua manu malole yoe tanga luenga o soifua maloloina a fai tupearu fa popo 5 miliona tala sili la vea la fai tupearu fa popo 5 miliona tala ma tala fa tau montanga luenga so fu maloloina ma vaenga o famtalanga o e fina ngado yesa no male yoe au esele ai ua malole yoe tanga luenga o leo fa pui ma to fu tainga au fai tu pealu fa popo 2 miliona tala sili la vera fai tu pealu fa popo e 2 miliona tala ma tala fa tau montanga luenga leo pui mal toi futa inga o e fina ngaro yesa no mani yoe au ese le ai ua manu malole yoe a fai fa poponga i tupe alu au lua tasi lua sfuru tasi miliona ono se la wafeta la sili la vela fai o fa poponga i tupe alu au lua tasi lua e sfuru tasi miliona ono se la wafeta la ma vaenga o famtalanga o e fina ngaro yesa no mani yoe au ese le ai ua manu malole yoe famtalanga lona lua fai titinga o tupe fatawina tanga luenga o fatoanga ma fainga faiva famtalanga au fai titinga o tupe alu lua se lau wafetala sili wala vela fai titinga o tupe alu e lua se lau wafeta la ma tala fa tau mon tanga luenga fatoanga fai ngā whaiva ma vaenga o whamtalanga o e whina ngaro e sau nomani ioe au ese le ai ua manu malole ioe pule masu e tusi au au fai titinga o tupe alu
iwa sumal faafe se lau luas futa la. Sili, la vela fai titinga o tupealu, e iwa su faafe se lau luas futa la, ma tala fa tau mo le ofisa o pule, ma su e tusi au au, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iai sau no mani oe, au ese le ai, manu malole ioe. Au fai titinga au au, i tupealu lua olu o tasi, lua olu o lua, lua se lau wiva sumal faafe, se lau luas futa la. Sili, o la vela fai titinga au au, i tupealu lua olu o tasi, lua olu o lua, e lua se lau wiva su faafe, se lau luas futa la, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iai sau no mani ioe. Au ese le ai, manu malole ioe. Sili, la vea whamtalanga vaenga o tulafono, o e whingaro iai sau no mani ioe. Au ese le ai, manu malole ioe. Fai upo lua, whamtu watu, marwhatawina, o le sfutasi miliona, ono se la wafeta la, mai le whaputu ngā tupe, amtanga luenga tupe, sili, la vea fai upo lua, ma vaenga o tulafono, o e whingaro iai sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malole ioe. Fai upo tolu, fai titinga o a whainga, na urua i whaatawina, ma toe whaasoa soa atu, i isi ngā luenga whaatino, ma ngā luenga whaatino la iti. Sili, o la vea fai upo tolu, ma vaenga o tulafono, o e whingaro iai sau no mani ioe. Au ese le ai, manu malole ioe. Fai upo mua, ma le ingoa. Fai upo mua, ingoa pupuu ma le amtanga, ingoa, whaatawina o tupe whaapopo, numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, sili, la vea fai upo mua, ma le ingoa, ma vaenga o tulafono, o e whingaro iai sau no mani ioe. Au ese le ai, man malole ioe. E whasisilatu a whangasolo tulafono tau whaofi, o le whaatawina o tupe whaapopo, numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, e au noa ma se teuteunga. Tulafono tau whaofi, o le whaatawina o tupe whaapopo, numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, whaitaunga whaatoru. Tule mai lau whionga, Mr. o tupe. Laua fionga i le whonga whitalai, o te whātū le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la whono tau whaauwhi. O le whātau ina o tupe whaapopo, numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, i lona whaitaunga whaatolu. Whaluaina, le whionga, Mr. Whaatuanga, mwhainga whaiva, ma le Mr. Suifu o Malaroina. Sili, o la whaitauina nei tū la whono tau whaauwhi, o le whaitauina o tupe whaapopo, numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, i lona whaitaunga whaatolu, o e whingaro e sau no mani ioe. Au ese ai, le ai, manu malo le ioe. Stu la fono whatanga ina aitu ina atu, ma whaunga aina o nisi o whainga tupe, ma whaaputunga tupe, mtanga luenga tupe. I ngā luenga whaatino, mga luenga whaatino la ite mtanga luenga. Ngā luenga whaatino e tuina atu isi vaenga, ma ngā luenga e vei masui o le malo, o le tausanga whaal tupe whai wina le stols fulu ioni lua filus fulu lua, tausanga whaal tupe lua filusu tasi, lua filusu malua. E whasisila atu, ua mai on whangasolo tu la whono tau whaofi, o le whatawina o tupe whaapopo numero lua, lua olu o tasi, lua olu o lua, i le Palemene o poto, ma o whaapea o na pāsia in Mauta. Ngā ruenga so ai, tu la whono tau whaofi, o le whatawina o tupe, lua olu o lua, lua olu o tolu, i loilonga au ili. O le asanga ia tuloa whono au, i le iloilonga au ili, o le tula whono tau whaofi, o le whatawina o tupe, lua olu o lua, lua olu o tolu. E mwhaion sa noa whatepa, suis whono in taupu, o lo tu sia le tala whatau o tu o tupe maua, ma tupe titongi al malo Samoa, mo le tau sanga whal tupe whai wina, aso tors furu Iuni, lua olu o tolu, whapeli poti al komiti o tupe maua, ma tupe titongi, i le tala whatau au tu o tupe maua, ma tupe titongi al malo Samoa, mo le tau sanga whal tupe whai wina, aso tors furu Iuni, lua olu o tolu, PP, lua olu o lua, lua olu o tolu, numera lua sfuru male lima.
Tu saim tu la fon tu mau tas tol fa e a mata le longa uli ile tu la fon to fa ofi I ona fa mtalanga mua wa nga tupe matala fa tau tanga luenga fa tu anga mfinga faiva a fa tu pe fa tawina se furu wiva miliona on se lau duosu valu afet fit se lau valsu tolu tala sili pola vela fa tu pe fa tawina se furu wiva miliona on se lau duosu valu afe fit se lau valsu tolu tala matala fa tau mon tanga luenga fa tu anga mfinga faiva ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo yesa no mani yoe au ese le ai ua manu malole yoe bisinisi ala manuia malepa au fai tu pealu fa tawina luas fur miliona fit sela won su fa afe tol sela mal lua tala sili pola vela fai tu pealu fa tawina e luas fur miliona fit sela won su fa afe tol sela mal lua tala matala fa tau montanga luenga pisinisi ala manuia malepa ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo yai sa no mani yoe au ese le ai ua manu malole yoe so ta inga fa mtalanga teknolosi au fai tu pealu fa tawina iva miliona tor selau valsu iva afe male limas futala sili pela vela fai tu pealu fa tawina iva miliona tor selau valsu iva afe limas futala ma talafa tau mo mtanga luenga so ta inga ma fa mtalanga teknolosi ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo yesa no mane yoe au ese le ai ua manu malole yoe a onga ta longa manganu a fai tu pealu fa tawina se lau tos lua miliona lima se lau valsu iva afe se lau valsu wono tala sili la vela fa tu pealu fa tawina e se lau tos lua miliona lima se lau valsu iva afe se lau valsu wono tala ma tala fa tau mo mtanga luenga onga ta longa manganu ma vaenga fa mtalanga o e fina ngaro yesa no mani yoe au ese le ai ua manu malole yoe tanga luenga tupe au fai tupe alu fa tawina se lau man fa miliona iva se lau lima suruafe tala iva se lau lima suruafe fa se lau fit su lima tala sili pola vela fa tupe alu fa tawina se lau man fa miliona iva se lau lima suruafe fa se lau fit su lima tala ma tala fa tau montanga luenga tupe ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo esa no mani yoe au ese le ai ua manu malo le yoe ta upu tau vai fafo ma fa tau inga au fai tu pealu fa tawina 2.5 miliona valu se lau ma valu afe lua se lau won su fitu tala sili pala vela fa tu pealu fa tawina e 2.5 miliona valu se lau ma valu afe lua se lau won su fitu tala ma tala fa tau montanga luenga tau vai fafo ma fa tau inga ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo yai sa no mani yoe au ese le ai ua manu malo le yoe so ifua malo loina au fai tu pealu fa tawina se lau fas furu miliona fa se lau fas utoru wafe lima se lau wiva furu valu tala sili la vela fai tu pealu fa tawina e se lau fas furu miliona fa se lau fas utoru wafe lima se lau wiva furu valu tala ma tala fa tau montanga luenga so ifua malo loina ma vaenga fa mtalanga o e fina ngalo esa no mani yoe au ese le ai ua manu malo le yoe fam sinonga ma pulenga tau fam sinonga au fai tu pealu fa tawina se furu fa miliona lua se lau lima suru iva afe valu se lau lima suru lima tala sili la vela fai tu pealu fa tawina se furu fa miliona lua se lau lima suru iva afe valu se lau lima suru lima tala ma tala fa tau mon tanga luenga fam sinonga ma pulenga tau fam sinonga ma vaenga fam talanga o e fina ngaro yesa no mani yoe au ese le ai ua manu malo le yoe
Puna oa whanatura ma si o manga. Au whai tupe alu whatauina luas furuono miliona ono se lau lusu tasi afe tasi se lau ma le valsu fitu tā la. Sili, la vela whai tupe alu whatauina e luas furuono miliona ono se lau lusu tasi afe se lau valsu fitu tā la. Ma tala whatau montanga ruenga puna oa whanatura ma si o manga ma vaenga o whamtalanga o e whinangaro i eisa unoma le ioe au ese le ai ua mano malo le ioe. Leo leo wharpipui ma le toi fuata inga. Au whai tupe atu whatauina 5 miliona ono se lau whasu ruafe 5 se lau whasu toru tā la. Sili, wala vela whai tupe atu whatauina e 5 miliona ono se lau whasu ruafe 5 se lau whasu toru tā la. Ma tala whatau mo mtanga ruenga leo leo, wharpipui ma toi futa inga, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe, official Palemene. Au whai tupe aru whatauina, se 10 miliona, ma le valu suruono afe, 5 se lau su whata la. Sili, la vela whai tupe aru whatauina, e se 10 miliona, ma le valu suruono afe, 5 se lau su whata la. Ma tala whatau mo mtanga ruenga al Palemene, ma vaenga al whamtalanga, o e whinangaro e sao no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tupe maua, au whai tupe aru whatauina, se 10 miliona, iwa se lau wonu su lua afe, valu se lau wonu su maleono tā la. Sili, la vea la whai tupe aru whatauina, e se 10 miliona. Iwa se lau wonu su lua afe, valu se lau wonu su maleono tā la, ma tala whatau mo mtanga ruenga, mo tupe maua, ma vaenga al whamtalanga. O e whinangalo iai, sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga ruenga tinam ta maitai, a tina e nuu, ma fioanga, ma anga so tai. Au whai tupe aru whatauina, ono sfurtolu miliona, ono se lau fitsuriva afe, fa se lau tors furta la. Sili, la vera whai tupe aru whatauina, e ono sfurtolu miliona, ono se lau fitsuriva afe, fa se lau tors furta la. Ma tala whatau mo mtanga ruenga tinam ta maitai, a tina e nuu, ma fioanga, ma anga so tai, ma vaenga al whamtalanga. O e whinangaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā ruenga, whilaua inga, mātina ese. Au whai tupe alu whatauina, whasu 5 miliona, 5 se lau whasu tasi afe, valu se lau mana whata la. Sili, wala avea le whai tupe alu whatauina, e whasu 5 miliona, 5 se lau whasu tasi afe, ma le valu se lau mana whata la, ma tala whatau mo mtanga ruenga o ngā ruenga, whilaua inga, mātina ese, ma vaenga al whamtalanga, o e whinangaro e sao no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Official lo sili, au whai tupe aru whatauina, 5 miliona, wha se lau ono suruiva afe, 5 se lau male lua tā la. Sili, pala vera whai tupe aru whatauina, e 5 miliona, wha se lau ono suruiva afe, 5 se lau male lua tā la, ma tala whatau mo le official lo sili, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro i esau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Pule ma su e tusi au. Au whai tupe aru whatauina, 5 miliona, ma le ono afe, ono se lau fitsu lua tā la. Sili, la vea le whai tupe aru whatauina, 5 miliona, ma le ono afe, ono se lau fitsu lua tā la, ma tala whatau mo le ofisa o le pule ma su e tusi au, ma vaenga o le whamtalanga o e whinangalo e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Komisi o whai ngā pālota, au whai tupe aru whatauina, 2 miliona, iwa se lau lua suruiva afe, valu se lau sufuma le lua tā la. Sili, la vera whai tupe aru whatauina,
e 2 miliona, iwa se lau lua suru iwa afe, valu se lau suru lua tā la, ma tala whātatau mo le ofisa o le komisi o whainga pālota, ma vaenga o le whamtalanga, o e whina ngaro iei sau noa le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Fono au whaitula fono, au whaitu pealu whatawina, 5 miliona, tolu se lau 5 afe, se lau tolu tā la. Siri, pala avea la whaitu pealu whatawina, e 5 miliona, tolu se lau 5 afe, se lau tolu tā la, ma tala whātatau mo le ofisa o le fono au whaitula fono, ma vaenga o le whamtalanga. O e whina ngaro iei sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Komsina o sulfainga, au whai tu pealu whatawina. Tasi miliona, ono se lau 5 tolu afe, ono se lau 5 tā la. Pesili, po la avea la whai tu pealu whatawina, e tasi miliona, ono se lau 5 tolu afe, ono se lau 5 tā la. Ma tala whatau mo le ofisa o komsina o sulfainga, ma vaenga o le whamtalanga, o e whina ngaro iei sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Komisi o le au whai ngā luenga le malo, au whai tu pearu whatawina. 8 miliona, fitu se lau valu afe, wha se lau tolsu tasi tā la. Sili, la vela whai tu pearu whatawina, e 8 miliona, fitu se lau valu afe, wha se lau tolsu tasi tā la. Ma tala whatau, mor komisi o lau whai ngā luenga le malo, ma vaenga o le whamtalanga. O e whina ngaro e sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ngā luenga, tau ala manuia, ma tina e le malo. Au whai tu pealu, whatawina, 1 miliona, se lau sufa afe, wha se lau 5 tā la. Sili, la vela whai tu pealu whatawina, e 1 miliona, se lau sufa afe, wha se lau 5 tā la. Ma tala whaatau mo mtanga luenga o ngā luenga tau ala manuia, ma tina e le malo, ma vaenga o whamtalanga. O e whina ngaro iei sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. O fisa foi no mera whamawina. Au whai tu pealu whatawina. 5 miliona, valu se lau valu fitu afe, 5 tā la. Sili, wala vela whai tu pealu whatawina, e 5 miliona, valu se lau valu fitu afe, 5 tā la. Ma tala whatatau mo le ofisa o foi no mera whamawina, ma vaenga o whamtalanga. O e whina ngalo iai sau no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Komisi o le toi fuata inga o tula fono Samoa. Au whai tu pealu whatawina, 10 miliona, wha se lau suru afe, 5 tā la. Sili, la vela whai tu pealu whatawina, e 10 miliona, wha se lau suru afe, 5 tā la. Ma tala whaatatau, mor komisi o le toi fuata inga, o tula fono Samoa, ma vaenga o whamtalanga. O e whina ngaro iei sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au whai e tu pearu au, whaatatau wina, am tanga luenga lua o tolu. Fitu se lau 2 miliona, 5 se lau valsu lua afe, 5 se lau fitu tolu tā la. Sili, po la vela whai tu pearu au, whaatatau wina mo mtanga luenga le malo, lua o tolu, e fitu se lau 2 miliona, 5 se lau valsu lua afe, 5 se lau fitu tolu tā la, ma vaenga o le whamtalanga. O e whina ngaro e sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili, la vela whamtalanga ma vaenga o tula fono, o e whina ngaro e sau no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Hoi pue lua,
Whaamtu watu ma le whaatawina o le fit se lau 2 miliona, iwa se lau valsu lua afe, 5 se lau fit su tolu tā la, mai whaaputu ngā tupe an tanga ruenga tupe. Sili, o la vea foi pulua, ma vaenga tu la fono. O e fina ngaro e sa no mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pu tolu, whaamtu watu ma le whaatawina, o le 5 se lau, 2 lua afe, ma le fasu tolu tā la, ma le tau ngā tupe a le tausi mā vaenga le malo. Fesili, po la ver foi pu tolu, ma vaenga tu la fono, o e fina ngalo iai sa no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pu wha. Whaamtu atu ma le whaatawina, o le 2 miliona, valu se lau ma le iwa afe, wha se lau fitsu fitta la, ma le whaaputu ngā tupe a le mtanga luenga tupe. Sili, la ver foi pu wha vaenga tu la fono, o e fina ngalo iai sa no mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pu mua ma le ngoa, foi pu mua, ingoa pupu ma le amtanga. Ingoa, whaatawino tupe, lua toru. Sili, la ver foi pu mua ma le ngoa, ma vaenga tu la fono, o e fina ngaro e sa no ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whasisiratu ua whangasolo tu la fono tau whaofi, o le whaatawino tupe, lua tolu, e au noa masa teu te unga. Tu la fono tau whaofi, o le whaatawina o tupe, lua tolu, whaitaunga whaatoru. Tu la mailau whionga le minsta o tupe? Laua fionga I le fonga fitalai, o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaaufi, o le whaatau ina o tupe, lua tolu, I lona whaitau ngā whaatolu. Whalua, minsta whaatoanga whai ngā whaiva, minsta leo whalpipui ma tue futa inga. Sili, la whaitau ina nei tū la fono tau whaaufi, o le whaatau ina o tupe, Ua tolu ron whaitau whaatolu, o e whina ngaro e sa unua mani ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono whaatanga nai, whaatau ino nisi o whaingo tupe, ma le whaaputu ngā tupe, mtanga rongo tupe, ma le teu ngā tupe le tau si mawaenga. Ma lona whao ngā ina whaapitoa ngā rongo whaatino, mga rongo whaatino la iti tui nātu mtanga rongo mo ofisa. Ngā rongo whaatino tui nātu isi vaenga, mga rongo o whaia vei masui le malo. Mo le tausanga whale tupe whai wina la stolz fulu ini lua afi luas fulu tolu. Tausanga whale tupe lua afi luas fulu lua afi luas fulu tolu. O te whasisiratu, ua mai on whangasolo, le tūlafon tau whaofi o whatau ino tupe, lua tolu, I le Palemene o poto, ma o whapea o na pasia, e le whono au whai tūlafono. Ia, o lewa pale le lenga na ia au mamau. Ina ua tau le malanga al fetu sopolangi. E leto telefoi se ngana al fonfitalai. Wa o lewa ta oto le maota al saunuanga al taitai o le malo. E tauia o se lao e mamori atuai le whaftai al fonfitalai. I lo to on sai ma le whaparepale. I lo tātou ngā lulua e whatasi e tau soa ma tau wamo le tātou ngā luenga whaomi. Whamalo lon sai, whamalo fo I sau noa. Whaftailo o tau long sa ia, ma le amana ia o se nauna watu o no foa. Lau whionga te mai tai Palemene ma le kapeneta, ma le naitu whamalo whaftai, ma le tapena ina, ma le tu whatasia o le tala o tupe. Whaftai mo fuafuanga tu mamao. Mo se manuia au luma o le tunu. Tau sia ia I le lofo le tua la o tau whaton folau. Lau whionga su te tai le tua ngai ma nai tua le maota. Whamalo whaftai mo le whasoa. Whaftai ti mai
ua whaafonga o tātou maota, ma le atunu i lo o tau whaiva aro filima. La lafo la ia o tātou malo, lo tātou whātua tuanga. Ai wha moe me uma, i le atua. O te wha malu ruot fo i tātou maota. A whai wa esenga ngana no foa, wa le tauta mali, i te ta inga o tātou fono, e poto lava le tautai, a ele atoa atu le liu o lona vaa. Alo lofa, wha maa ngalo se leo no foa. Samoa i autulanga wha alupe puina, ma lau tapo inga, wha maa lo whai o whaiva. Leo wai umanuia, le Fonotaga lau Palemene, wha aftai te talo. A whai wa sala se upu ma se ngangana lau Palemene, a lofa ma la foa i nu le aina. Tauna ia leo leo le li, le alo atu o le tatu o tunu, whai ngā malo longa o nei pō. Whalulunga mtanga ruenga, whala tonga tuma oti o le tatu malo wha aftai le on sai. He fia mori foi se wha aftai au unanga ese o lo tautua ina tatu maota. Tanga ruenga o leo leo, tanga ruenga o soifua malolo ina, le tanga ruenga o tinei mu, le 2AP, ma le TV, ma le cool line, ma lo whaftai. Whamuri ma le ais whaftai tautua o tatu official fono, whaftai, whamalo tautua. Pea o tatu tau ma vai ni a fiafi, a lofa ngia le tua lo o tau afi o atu. Ai tatu te rei tolpo, o te tāsanga atu i le awhionga le mistau tupe, se e sau nia statu te talo, whaai ua le tatu fono. Ia. Whongwhetalai, whamalulua tu lava ina nei. A vea mo usala le le whai loi natu o ntau pulnei, ai le tolpo le tatu fono. Pōna tu ina mai ai se whaaloalo e le nuu o le au waa. O tau silfia o lo iai le whaalinga, whaale kalesia katoliko. Ia no mai eita mai tai e mamoli mai soa au. Lo ta ua le taltonunga le kalesia katoliko o le soa upa ia. Sa whaafso tai ei mei le whionga le sauftala ia sa lapi nati o tatou le mafuta. Whao ina mai ai soa umanei mo le Palemene o Samoa. Ina nei meane o le whaalia na vele mo usala. O i lava le paia mawalunga o le maota e manaumia. O le ewo uluma nei le apa leo lo iai uma soa upa ia na whao mai le kalesia mo le tatou Palemene. Ia malo ngang whaaloalo. Alo, whaftai, i le whaalinga fo i lau whionga le minsta whatoanga ma whainga whaiva. Ia, whaftai fo i le mamaru le kalesia. Ia, leo manatuane i le Palemene. Ia, ua lava, ia, le fo i tūlanga pa ia. Ia le pe na ngia i tono le tātou maota, ma alo whaftai. Ia, ai tūlai meia, lau whionga i le matai min stau tupe, statu tutalo. I le soa whaltama le alo ma le angang pa ia. I le sili mea ua whai i le na whaia mea. I le sili le au auna i lona matai. E le sili lo tātou bala awina i le na tō fia tātou. E whapena se langona i le nei tū la le atuai. Le atuai lo mātou tamā. O lea uai u le Fonotaga lo Palemene. Mai le i whaingofie le asaina mai o le ngaluenga. Mai le nava i aso se ia o mai lava i le neiva i aso. Sa mātou whifuri sai whala au mamafa. Le tō wha ma le whaautanga sa ili. Le lauli le wina o le tala whaatatau au tō le tupe, lua o lua tolu. Wa mātou whaamaonia le tala le tupe. A wafo i ati na e ma le tamau a inga o si o mātou watu nuu mō ngaluenga whai. Lea li ie, ia e whapa ia, ma whaamanuia lo na whaonga ina. A wālava se manuia mō lo watu nuu. Ai mātou te lei tu ua le mea nei, mātou te awhi atu i lau wafio. I sa mātou whaafetai te le lava. A wasa o mātou langona lava le to awhile mū. Ona sa e lotolotoi le nei Palemene. Mai lava i le amatanga o le nei Fonotaga.
Se ia o mai le aso. Whawhetai te le tamā, i lau le tu la fua ina o taitai o lo watu nuu. Ma le ne yusu ngā whono. Ma se ie wha ngalo so mātou le ata o toa. O i mātou lava ni au auna whatauwa. E vai malima, a wā se manuia o Samoa ma ona tangata. O le a mātou tū ua ma tā ape. Lea li ie, ia e turi loa ina pea i mātou i lo walofa ma lo wanga lelei. Pui pui lau Palemene, ma pui pui tangata uma o Samoa nei mātou nu e mamau. Ia e alofangia fo i le whainga malanga lana fionga, i le fonga fetalai, ai mai se fo i nisi o le mātou Palemene, i nā tunu e mamau. Mō Fonotaga tāua. Ia pui pui malawea ina lo lātou soifua i so se au wala o le au ia. Ia tū mau pea i lunga o le nei Palemene, ma Samoa atoa, ai mai se lau whanau whaatuatua i le lalalangi. Le manuia ma lau file mū o oelo mātou tamaha. Le alofa silisili ese o Yesu ke riso lo mātou wali i whaola. Ma le mafutanga whai pea ma lo wanganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. I le swafaltama ma le alo ma le angang pa ia. Malo whaftai. Ia o te whasisilatu o leo. Whaelo mai le pele tusi o le ta pena tatu tamutanga o le fiafi. Yon tatu whamawai ai lea. Malo. O te whasisilatu wa tolpo nei tol manga al fono au fetu la fono. Se iauria le aso lua. Lua su toru au kuso lua o lua. Le itu la iwa tol sfuru tai au.